Sacide Hocam, hoş geldiniz tekrar. Tüm Hoş bulduk. katılımcılarımıza ve YouTube'dan bizi izleyenlere de hoş geldiniz diyorum. Bugün ilginç bir konu olacak. Hocam, evet, bu Evet, halk bilimsel metaetik kuram Kur'an. ve Dede Hı hı. Korkut, Dede Korkut dedik. Bu, Evet, bu kuram size ait, değil mi hocam? evet, Kur'an bana ait. Bu, Evet, bu Kur'an bana ait. kuram size ait. Evet. Bu kuram nedir? Yani halk bilimsel bu kuram bundan başlayarak bunun Hı Dede hı. Korkut'la ilişkisi nedir? Evet, evet. Ee, Buyurun hocam, söz sizden. Sizi dinliyoruz. İsterseniz şöyle bir başlayayım ben önce. Herkesin halk bilimi konusunda bilgisi vardır ya da yoktur ama genel anlamıyla bir halk bilimi nedir? Etik nedir? Ahlak nedir? Önce kısaca isterseniz bunlara girelim. Ondan Buyurun hocam. sonrasında kuramın çünkü temel taşlarını oluşturan çatı elementleridir bunlar. Dolayısıyla bir tanımlama yapalım öncelikle ne olduklarına dair. Yani ben normal pek de ders anlatır gibi olmak istemiyorum, sizleri sıkmak istemiyorum. Ama elimden geldiğince anlaşılır ve günümüze uygun bir şekilde. Çünkü ben kuramı ortaya koyarken Dede Korkut'la günümüz arasında uyum sağlamasına dikkat ettim elimden geldiğince ve bunun için uğraşı gösterdim. O nedenle genel ana hatlarıyla size bir halk bilimi nedir diye başlayayım öncelikle. Şöyle bir tanımlama yapalım halk bilimi için. Bir toplumun kültür ürünlerini, bunlar tabii yazılı sözlü her türlü kültür ürünü, efendim mutfağıdır, yemekleridir, inançlarıdır, halk hekimliğidir, aklınıza gelen her türlü kültür ürününü inceleyerek bir toplumun geleneklerini ortaya koyarak insanı tanımaya çalışan bilim dalına halk bilimi diyoruz. Halk bilimi böyle tanımladığımız zaman görüyoruz ki hiçbir ilgisi olmayan hiçbir şey yok halk biliminin. Her şeyle alakalı. Dolayısıyla biz her şeyle, her şeyin üzerine çalışabiliyoruz. Burada hemen küçük bir şey anlatmak isterim ki çok hoşuma gider. Her seferinde öğrencilerime anlatıyorum. Sizlere de bahsetmek isterim. Ben 1987 girişliyim. Yani öbür yüzyıldan halk bilimi Hacettepe Üniversitesi. 87'de biz halk bilimi nerede okuyorsun diye soruyorlardı. Folklor diyorduk doğal olarak. Folklor deyince herkes başlıyordu. Ya ben de işte Gaziantep yöresi oynamıştım. Sen hangi yöreyi oynuyorsun gibi. Diyorduk hayır işte öyle değil böyle böyle. Şimdi halk dansları tabii ki halk biliminin araştırma alanlarından bir tanesi. Ama folklor demek halk dansları demek değildir. Yani folklor başka bir şey. Bu söylediklerimizin tamamı folklordur. Az önce sıraladıklarımız. Yemesinden, içmesinden tutun, oturmasından, kalkmasına kadar her şey bir toplumun kültürel birikimi. Folklor tabii halk dansları olarak bilinmesin artık ki büyük çapta öğrenildi gibi geliyor herhalde artık bu kadar bu yüzyıla geçtikten sonra. Evet efendim halk bilimi böyle bir alan. Şimdi etik ne, ahlak ne? Biraz da ona değinmek istiyorum. Gerçi günümüzde hani ahlak sözcüğünün yerini etik almış gibi etik olarak herkes bir etik kullanımına giriyor. Tabii ki biz halktan böyle bir kullanım ayrım yapmasını bekleyemeyiz. Bilecek anlamına göre kullanacak diye bir şey yok. Ama biz bir akademik düzeyde konuşma yaparken ikisi arasındaki nüansı belirtmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ben ahlakı tanımlarken yaşamı kullanma kılavuzu diyorum ahlak kuralları için. Çünkü yaşamı kullanıyorsunuz. Yani nasıl yaşayacağınızı gösteriyor size. Bir sistem, ahlak sistemi, kuralları ortaya konmuş. Yüzyıllar imbikten geçerek, süzülerek gelmiş insana ne lazım, ne gerekir, ne değildir. Bunu gösteren kurallar sistemi. Etik ne? Etik işte bu ahlak kurallarını inceleyen bilim dalı. Felsefi olarak bir üstte inceleyen. Peki metaetik ne? Etiğin de üstünde. Meta zaten üstü demek. Etiğin de üstünde bir inceleme. Yani etiği felsefi analize tabi tutan bilim dalıdır metaetik. Şimdi bir şemsiye düşünün. Şemsiyenin en altına ahlak koyun. Onun biraz üzerine şemsiyenin hemen altına, onun yakınına etiği koyun. En tepeye de meta etiği koyun. Yani böyle bir şemsiye halinde iniyor aşağıya doğru. Şimdi kendi içinde ahlak kurallarının veya inançların, etik yaşantının her inançta farklı bir uzantısı olduğunu görürüz. Her inanca göre etik anlayışı, dünyayı algılayış şekli değişir. Bir örnekle pekiştirelim isterseniz bunu. Hindistan'a baktığımız zaman ineğin kutsal olduğunu görürsünüz Hindistan'da. Neden kutsaldır? E, Krishna, yanlış hatırlamıyorsam, Krishna isminde bir tanrıları vardır. Onun reenkarne olduğunu düşünürler Hintliler. Yani ineğe ruhunun geçtiğini düşünürler.
Şimdi İslam inancında reenkarne var gibi yok gibi, fazla da girmeyelim. Onu ilahiyatçılara bırakalım. O mühallakta, ama biz ineği kutsal olarak düşünmeyiz. Çünkü Kurban Bayramımız vardır. Keseriz, yeriz vesaire. Şimdi yemin edeceğimiz zaman biz Kur'an'a el basıyoruz. Hindistan'da bakıyorsunuz, ineğin kuyruğunu tutarak yemin ediyor. Şimdi burada form değişiyor. Bakın, inanç şekli değişmiyor. Kutsiyet atfettiğiniz bir nesneyi alıp onun üzerine yemin etme olayı, form aynen duruyor. Form değişiyor, inanç aynen duruyor. Şimdi bunun uzantısı olarak bir etik yaşantısı var. Yani her din kendine özgü bir etik yaşantısı oluşturur. Ve o dinin mensubu insanlar bu etik yaşantıya göre hayatlarını devam ettirirler. Bu noktada ahlak kuralları kendine göre değişiklik gösteriyor, ama etik daha üstte bir herkese seslenebilen bir şekle dönüşüyor. Bakın, örnek verdik işte Hindistan'daki ineği, sizde değil, ama her iki toplumda yolsuzluğun, hırsızlığın, yalancılığın kötü bir şey olduğunu bilir. Hintli de bunu bilir, Müslüman da bilir, başka dine mensup olan da bilir. İşte bu noktada etik var. Yani üstte bir felsefe. Ahlak yerel bir şey. Toplumlara göre değişen bir şey. Senin çok önemsediğin bir şey başka bir toplum önemsemez. Mesela ahlaki değerlerin en belirgin etik unsurlardan bir tanesi küfürdür toplumların. Küfür çok önemli bir şey. Çünkü sizin değer verdiğiniz şeyleri gösterir. Bizde anaya küfretmek ölüme sebep olacak şeylerden bir tanesidir. Ama başka bir şeyde, bir Amerikalıya veya başka bir örnek, çok da önemli değildir. Küfreden kendisi için küfrediyordur, ayıp ediyordur sadece. Ama bizde ayıp etmekle kalmaz. Farklı şeyler olur orada. Dolayısıyla bizde çok önemli bir değere tekabül ediyor. Görüyorsun aradaki farkları. İşte burada ahlak, etik daha üstte bir değerlendirme. Ahlak toplumdan topluma değişiyor, ama etiğin bir evrenseli, bir genellemesi var. Metaetik de hepsinin üzerinde. Yani etiğin cevap veremediği sorulara metaetik cevap veriyor. Çünkü 20. yüzyılda kadar gelen etik çalışmalarında cevap verilmeyen sorular olduğu için zaten metaetik ortaya çıkmıştır. Şimdi bu noktada etiği iki kısma ayırırız. Pratik ve teorik etik olmak üzere. Tabii kendi içinde dalları ayrılır. Normatif etik, kural koyucu bir etiktir. Normatif olmayan etik vardır. Onun altında da metaetik ve betimleyici etikler alır. Kural koyucu normatif etik de teleolojik de olarak devam eder. Yani dini inançlara göre karar verme. Deontolojik, ödev etiği, Kant etiği mesela. Kendi içinde gruplara ayrılıyor. Pratik etik kısmına baktığımız zaman da meslek etiği, tıp etiği, çevre etiği, bugün aslında bunlar bizim için yeni etik şekilleri. Biraz onlara değinmek istiyorum neler olduğuna dair. Şimdi genel hatlarıyla söyleyeyim size. Çevre etiği, hayvan etiği, cinsellik etiği, siyaset etiği, aklınıza gelebilen her türlü yeni kavramın, yani 21. yüzyıl kavramının bir etiği var. Neden olduğuna dair de biraz konuşacağız, üzerine konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kuramı anlamamız için önce bunları konuşmamız lazım biraz. Sizi de sıkmak istemiyorum ama güzel güzel bahsedeceğim. Şimdi etik sorunu, biliyorsunuz artık teknolojik bir yaşantıya geçtik. Uçuyoruz tek kelimeyle. İşte cep telefonları, bilgisayarlarımız, şu bağlantımız, ufak tefek karışıklıkları olsa da yani sonuç itibariyle birbirimizi aynı odadaymış gibi görebiliyoruz. Bunlar bir 20 yıl öncesi için çok ciddi problemler. Bugün önümüzde Metaverse diye bir şeyden bahsediliyor. Hologramla ortaya çıkmak gibi. Daha neler neler olacak kim bilir. Şimdi tabii ki bu teknolojik getirilerin bazı olumsuzlukları var. Dünyada modernize rüzgarları esmeye başladığı zaman aynı anda bir etik problemi de yaşamaya başladı. Niçin? Çünkü neye nasıl yapacağını karar veremiyor artık. Gelenekten gelen bilgilerle hareket etmesi zor. O nedenle bir etik probleminin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii nelerdir? İlk aklımıza gelen etik sorunları dünya açısından bir bakarsak, birinci sırada çeşitli kültürel ve ahlaki sistemlerin varlığını görüyoruz. Nedir onlar? Yani şöyle bir şey yok. Bir tane din var, herkes o dinle evlenecek. Bir tane etik şekli var ve bütün dünya ülkeleri, bütün toplumlar bunu yapacak. Böyle bir şey yok. Her toplumun etik anlayışı, her bulunan, yaşanılan bölgenin, hatta bölgeye göre de değişim gösterir. Etik anlayışı değişik, farklıdır. Dolayısıyla dinler de çoğalıyor. Yani insanlar kitabi dinlerin haricinde bazı dinler de ortaya çıkartıyorlar. New Age dinler diyoruz bunlara, yeni dinler.
Neden çıkıyor? Tabii o ayrı bir tartışma konusu. Sorularına cevap bulamadığı noktada insanoğlu böyle bir şey, meraklı bir şeydir. Neden öyle oldu? Nedene gider. Yani başka hiçbir canlıda yoktur bu. Neden öyle yaptım? Niçin? Niye ben varım? Niye evren var? Bunların cevaplarını bulamadığı takdirde ne yapıyor? Pardon, başka şeyler kendine tapacak veya işte inanacak başka şeyler oluşturuyor. Bunlara örnek verirsek ezoterme bakabiliriz. Batıl inançların. Gnostizm, Antik Mısır Hermesizminden gene bir din olarak ortaya çıkmıştır. Neopaganizm görüyoruz mesela. Pagan dinlerinin uzantılarını çağdaş yaşama uyarlayıp bugünkü ritüelleriyle gerçekleştirmek, bu tip inançları ortaya çıkarmak gibi. Spiritüalizm görüyoruz, ruhçuluk. Yani çok büyük bir akım, herkesin peşinde olduğu bir akım. Üniversalizm var. Ahlakın hiçbir şekilde hiçbir yerde değişmeyeceğine dair bir inançla ortaya çıkan. Bunlar birbirinden farklı dinler. Bunların yanı sıra gördüğümüz başka şeyler, uzaylıların varlığına inanmak var mesela. Kendi bedeninden başka bedenlere açmaya çalışmak, başka paralel evrenlerde yaşamaya çalışmak. Efendim, eski uygarlıkları tanrılaştırmak, biyoenerjiler, relkiler, meditasyonlar, bunlar hep gördüğümüz şeyler. Tüm bunları birleştirince ortaya ne çıkıyor? Bir etik algısı çıkıyor. Etik algısının farklılığı çıkıyor. Herkesin kendine özgü, her toplumun kendine özgü bir etik anlayışı var. Ama bir dünyada yaşıyoruz. Yani insan aynı evreni, aynı dünyayı paylaştığı için bir ortak paydada birleşmek zorunda. İşte problemin çıkış kaynağı da burası. Bunlar için bir etik anlayışı, belli bir şey yok. Burada hemen aklıma uniform problemi geliyor. Şöyle bir problem bu. Bir ikilem. Aslında şöyle diyeyim. Geçmiş zamanlardan beri kadim bir sorudur bu. İnsanın çözemediği sorular var. Aslında bugün biz günümüzde bunları çözemediğimizi zannediyoruz ama geçmişten beri çözülmüyor. Çözülmeyerek gelmiş zaten. O problemlerin üzerlerine çıkıyor bazı sorunlar. Uniform problemi şöyle bir şey. Şimdi demiş ki Sokrates döneminin problemi bu. Diyor ki Sokrates, Tanrı iyi kavramı iyi olduğu için mi Tanrı ona iyi demiş, yoksa Tanrı iyi dediği için mi iyi kavramı var? Şimdi bizde bir deyim vardı, yani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan, bu böyle sürüp gidecek bir şey ki Batı filozofları bunun için çok uğraşmışlar çözüm noktasında. Tabii belli çözümler elde edememişlerdir. Çünkü kendini tekrarlayan bir kısır döngü halinde bu problem sürekli tekrarlanıyor. Burada bize baktığımız zaman, bizde böyle bir problem var mı diye baktığımız zaman, evet, İslam felsefesinde de böyle bir görüş açısı var. Mesela bu Yürüfan benzeri Mütezile ve Eşari ekollerini görüyoruz. Mütezile'ye baktığımız zaman ahlak anlatırken aklın ön planda olması gerektiğini, iyiyi anlatırken aklın ön planda olması gerektiğini söyler. Eşari'ye baktığınız zaman vahiyin ön planda olması gerektiğini söyler. Şimdi insan kendi kendine bir varlık, doğruyu yanlışı bilecek bir varlık. Peki bu varlık doğruyu yanlışı neyle idrak edecek? Aklı var. Akla göre idrak edecek. Mütezile böyle diyor. Ama Eşari'ye baktığınız zaman dediğim gibi vahiy konusuna değiniyor. Eğer diyor Tanrı neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmese insan bunu bilemez. İlla ki önünde bir vahiy olması lazım ki yürüsün gitsin. Şimdi iki koldan filozoflar çok farklı şekilde düşünmüşler. Bu probleme çözüm bulmaya çalışmışlar kendilerince, akımlarına göre. Ben kendi adıma kendi adıma nasıl çözüldüğünü söyleyeyim kendimce. Ben bir problem göremiyorum, bir ikilem göremiyorum. Çünkü şöyle, düşünceme göre din demek iyi ahlak demek ve Tanrı hiçbir şekilde insana kötü bir şey emretmez. Ha, burada ne değişir? Yorumlar değişir. Yani bunu anlayan kişinin size aktarımı değişir. Size ne dediği önemlidir. Peki nereden anlayacağız? Bize doğruyu mu söyledi, yanlışı mı söyledi? İşte bu noktada eğitim çıkıyor ön plana. Eğitim, hani genel olarak söyleriz ya her zaman, eğitim çok önemli. Evet, eğitim çok önemli. Hani yani öyle kuru bir laf olarak söylemiyorum. Gerçek anlamda idrak edebilmek için birçok şeyi eğitimin yapılması, edilmesi şart. Tabii ki bu eğitimin de nasıl yapacağı konusunda farklı görüşlerimiz var. Yine günümüz etik sorunlarından bir tanesi yoksulluğun küreselleşmesi. Şimdi bir şeye bakıyorsunuz, zenginlik, büyük bir zenginlik görüyorsunuz dünyanın belli bölgelerinde. Bir tarafa bakıyorsunuz, müthiş bir fakirlik, hatta açlık görüyorsunuz. Peki hepimiz insanız. Hani komşusu açken aç yatan, tok yatan
bizden değil. Evet biz böyle diyoruz ama bunu bir de dünya genelinde düşünün. Şimdi öyle mi? Yani aç yatanlar varken bildiğimiz halde yaşamaya devam etmiyor muyuz? Öyleyse bu gerçek anlamda bir etik problemini göstermez mi bize dünya çapında? Tabii ki gösterir. Yanı sıra sağlık hizmetlerine baktığımız zaman, şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği bir şey var. Diyor ki herkes maksimum olarak sağlıktan yararlanacaktır insan olarak. Peki yararlanabiliyor muyuz? Böyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dünya genelinde tabii bu problem. Maalesef yani bırakın maksimum düzeyde yararlanmasını, en asgari düzeyde bile yararlanması söz konusu olamayabiliyor. Bu da bir etik problemi. Siyasi özgürlüklere bakıyorsunuz. Demokrasi biliyorsunuz ki en iyi yönetim şekli olarak bulduğumuz bir şekil. Fakat siyasi özgürlükler noktasında, yani vatandaşa ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü dünyanın üzerinde var mı gerçek anlamda? Uluslar kendilerine ne derece bunu sağlayabiliyorlar? Bu bir etik problemi. Burada hemen bir örnek vermek isterim. Ben lise çağlarındayken dünyayı algılamaya çalıştığım bir dönem tabii. Çok meraklıyım. Her şeyi soruyorum, her şeyle ilgileniyorum. Çok da okuyorum. O arada çok uzun yıllar yönetimde kalan bir parti vardı. Belli başlı hatalar yapılıyor. Ben daha 17 yaşındayım. 17 yaşında olduğum halde yapılan hataları görebiliyorum. Şimdi çevremdeki insanlara bakıyorum. Acaba onlar da bunu görüyorlar mı? Görmüyorlar, devam ediyorlar hata yapıldığı halde. Peki dedim, acaba bilgileri var mı? Yani bilgilerine göre mi karar veriyorlar? İzliyorum, genç yaştayım daha. İzledim, baktım, bilgileri yok ama fikirleri çok fazla var. Yani bu bir toplum problemiymiş. Daha sonra yıllar geçtikçe anladım. Bilgi olmadan fikir sahibi olmak bize mahsus bir şey herhalde. Bu partide böyle yıllarca devam ettirdi. O ara üniversiteye geçtim ben. Üniversitede Platon'u okumaya başladım, Sokrates diyaloglarını. Demokrasi konusunda sorgularım var. Kendimce diyorum ki, şimdi bu söz konusu parti işte uzun yıllar yönetimde kalan. Peki diyorum, herkes aynı şeyi nasıl düşünebiliyor? Herkes aynı düzeyde nasıl olabiliyor ve kendini yönetecek insanı nasıl seçebiliyor? Diyalogları okurken Sokrates şöyle bir şey yapıyor. Adamantus'la konuşurken. Soruyor ona. Diyor ki deniz yoluyla bir yere gideceksin. Peki diyor, o gemiyi kullanması için kimi istersin? Yani işinde uzman bir kaptanı mı istiyorsun? Yoksa sıradan bir yetişkin tayfa mı gelsin oraya? Tabii Adamantus doğal olarak diyor ki tabii ki gemiyi işi bilen bir insanın kaptanı kullanmasını isterim. Sokrates'in cevabı çok güzel. Peki bu durumda diyor nasıl olur da bir ülkenin yönetimini sadece yetişkin oldular diye rastgele bir insan toplumunun seçimiyle belirlersin? Şimdi bu noktada ben kendimi çok iyi gördüm o yaşta. Sokrates de dedim aynı soruyu soruyor. Ben de aynı soruyu soruyorum. Tabii bu benim deha olduğum anlamına gelmez. Bu sadece eğitimle sorgulamayı aynı noktaya taşır. Yani eğitim alan bir bireyin sorgulama yaptığını gösterir bu. Ben de bunu sorgulamıştım o dönemde. Şimdi şöyle, demokrasiye varmak da kolay değil. Bugün bulduğumuz en iyi sistem, yönetim sistemi, demokrasi. Bazı sıkıntıları olmakla birlikte ulaşması da hiç kolay olmamış. Şimdi eski insanların yaşantılarını bir düşünün. İlk çağdan itibaren düşünürsek, önce teker teker, sonra birleşip küçük topluluklar, sonra biraz daha birleşip site devletler, sonra arkasından kendilerini korumak için o devletlerin etrafına kaleler yapmak, hisarlar yapmak. Çünkü bugünkü gibi değil, haklar, eşitlik gibi kavramlar yok, henüz daha oturmamış. Kanunlar yok, onunla ceza verilmiyor insanlara. Dolayısıyla böyle bir altyapı var. Rönesans'tan sonra filozoflar hukuk konusunda daha çok düşünmeye başlamışlar, daha çok incelemişler bu konuyu. Mesela biz ilk toplumsal yapıyı ortaya getiren, bu konuyu tartışmaya başlayan Hobbes'ı görüyoruz. Hobbes der ki, savaş insan yaşamıyla çelişir. Toplumsal sözleşmeyle yürümek lazım. Böyle bir yönetim biçimi oluşturmak lazım der. Gene onun fikirlerinin benzerini Spinoza'da görüyoruz. Spinoza da Hobbes'a yakın bu tarzı benimsemiş. Bir de mekanik güçler arasında bağlantı kurmuş toplum yaşantısıyla ilgili. Gene Leibniz'de görüyoruz. Leibniz o kadar önemsemiyor ki hukuku. Diyor ki tarih öğretiminde hukuk zorunlu olmalı. Hep bunlar Rönesans dönemi sonrasında filozofların düşünceleri. Tabii Jean-Jacques Rousseau'yu atlamamak lazım. Çünkü soylu vahşinin törelerini örnekleyerek
Bizim de bir hukuk kuralları ortaya koymamız lazım. Toplumsal sözleşme yapmamız lazım. Devletleşmemiz lazım diyor. Yani demokratik bir sisteme geçmemiz gerektiğini söylüyor. Bergson'u görüyoruz bu noktada yine. Bergson'un da bakış açısı çok ilginç. Toplumu hücrelere benzetiyor. Hücrelerin birbirleriyle iletişiminin de hukukla sağlandığını söylüyor. Bunun gibi birçok filozof bu konuda düşünmüşler, farklı fikirler ortaya koymuşlar. Şimdi burada insanı iki noktada incelemek lazım. Bir, verdiğiniz eğitim vermek kuşkusuz vereceksiniz eğitimi. Yoksa seçimini yapamayacaktır. Ama eğitimi verirken de hem fen bilimlerinin hem de sosyal bilimlerin eğitimini vermemiz gerekiyor. Çünkü sadece fen bilimlerinin eğitim verdiğiniz zaman artı eksiye dayalı bir sonuca varırsınız. Ama sosyal bilimlerde verirseniz ABC'si olur. Yani analiz yapma yeteneği kazanır. Burada bir örnek vereyim. Bir topu kaleye atan oyuncuyu düşünün. O atışı siz Newton kanunlarıyla açıklayabilirsiniz. Eğik atıştır zaten yaptığı. O eğik atışı hesaplayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama onu o anda kaleye atan futbolcunun amacını, sevincini, içinde bulunduğu ruh halini hiçbir şekilde Newton yasalarıyla açıklayamazsınız. İşte burada başka bilimlerin harekete geçirilmesi gerekir. Sokrates'in aslında burada kastettiği, ilk başa dönersek, kastettiği şey şu. Bir toplumu eğer demokrasiyle yönetecekseniz oradaki insanları çok iyi şekilde eğitmeniz lazım. Yani her iki yönüyle, bilimin her iki yönüyle iyi şekilde yönetmeniz lazım. Yoksa karşınıza çok ciddi problemler çıkar diyor. Mesela demagoji yapanlar, demagoglar çıkar. Nedir genel anlamıyla demagog? Halk avcılığı, yani demokrasilerde halkın cehaletinden yararlanıp onu manipüle ederek ön plana çıkmak. Tarihte en büyük demagog olarak söyleyebileceğim kişi Hitler, hepimizin bildiği gibi. Seçimle gelmiş, evet, yani demokratik bir seçimle gelmiş. Peki sonrasında ne yapmış? Biliyorsunuz ki Nazi okullarında öğrencilerin kafa tasları, burunları ölçülüyor. Neden? Arı ırk kuracak. Efendim, Alman ırkı oluşturacak. Arkasından engelli çocuklara yasalar çıkartıyor. Onların çoğalmaması için. Hatta öldürülmeleri için yasalar çıkartıyor. Şimdi bu noktada demokratik bir şekilde getirdik Hitler'i diyecek Alman toplumu diyor zaten. Ama demokrasi her zaman iyi şeylere hizmet etmedi gördüğümüz gibi. Bu noktada ne olması lazım? Eğitim olması lazım. Ha tabii bütün bu söylediklerimizden bu olumsuzluklar demokrasiyi zan altında bırakmaz mutlaka. Ama demokratik bir yaşam için eğitimin gerekli olduğunu ve bu eğitimin bütün insanlar için hak olduğu, ulaşılabilir olması gerektiğini söyleyebiliriz bu noktada. Başka dünyamızın etik problemlerinden terörizm ve savaştan biraz bahsedelim. Hala dünyada savaşlar var biliyorsunuz. Bakın ta Corbus 17. yüzyılda demiş. Savaş insana yakışmıyor, toplumsal sözleşme yapalım. Yapmışız. Demokrasiye geçmişiz ama savaşmaya devam ediyoruz. Terör devam ediyor. Radikal dinlerin veya ideolojilerin savaşları ve bunların uyguladığı terörler devam ediyor. Bir de göç problemi tabii. Çok ciddi anlamda göç problemi görüyoruz dünyada. Zygmunt Bauman buna atık insan der. Yani kendi ülkesinin atığı olmuş insan. Neden? İşte mesleği artık ıstarkaya çıkmış olarak söylüyor. Mesleği yapamıyordur. Mesleği devam etmiyordur. Çünkü o meslek bitmiştir. Dolayısıyla başka bir meslek öğrenemediği için bir göç yaşamak zorunda kalıyordur. Ya da ekonomik sıkıntılardan, ülkenin problemlerinden dolayı göç yaşıyordur. Ya da savaştan dolayı göç yaşıyordur. Ama bu bir atık insan problemidir. Şimdi bunu biz kendi ülkemiz açısından baktığımız zaman nasıl kamufle edebileceğimizi belki düşünebiliriz. Birkaç ülkeye bakınca gene düşünebiliriz. Ama dünya genelinde böyle bir sirkülasyon olduğu zaman işte bunun nereye varacağını düşünemezsiniz. İşte bu gerçek anlamda etik problemi olarak karşınıza gelir. Ayrımcılık görüyoruz gene, ırkçılık var. Korkuluk kılan örgütleri tarihe gömülmüş olsa bile fikirleri devam ediyor. Dolayısıyla dünyada bu şekilde sorunları görüyoruz. Etik sorunlarını. Burada önemli bir nokta daha hayvan zulmünü görüyoruz mesela. İnsan yapısına hiç uymayan bir şey. Hayvan zulmü var. Bu nokta aslında bir kötülük problemi. Etik buna kötülük problemi olarak bakar. Şöyle ki bir ikilemle karşılaşıyoruz burada gene. Kötülük Tanrı'da mı var yoksa insanda mı var? İnsandan mı kaynaklanıyor?
Tanrı mı insana veriyor? Şimdi uzun zaman da bunun tartışması yapılmış. Yani dediğim gibi başında söyledik ya, aslında sorular çok tarihten beri geliyor. Kadim sorular bunlar diye. Hala çözüm bulmaya çalıştım. Sadece form değişmiş ama sorular aynı. Böyle bir ikilemle karşılaşıyoruz. Kötülük Tanrı'da mı vardır yoksa sadece insanda mı vardır? Şimdi Batı filozoflarından örneğin Platon, Leibniz, Agustin, kötülüğün Tanrı'da değil insanda mevcut olduğunu iddia ederler. Uzun zaman bununla uğraşmışlar. İslam felsefesi filozoflarından Maturidi, alemin bütüncül bir yapıda olduğunu söyler. İnsanda iyilik ve kötülüğün bir arada bulunduğunu ve Tanrı'nın akıl verdiği için insanın bunlardan birini seçme özgürlüğü, kendi seçme özgürlüğüne sahip olduğunu söyler. Ardından gelen düşünürlerde işte Farabi, İbn Sina, Gazali böyle düşünmüşlerdir mesela. Bu da bir kötülük problemi. Dolayısıyla hayvan açısından da olaya baktığımız zaman bu ikilemi yaşadığımızı görüyoruz. Yani etik problem ciddi anlamda. Güncel sorunlardan, biyoetik sorunundan biraz bahsedelim isterseniz. Bu da başlı başına bir bambaşka bir alan. Şöyle ki, taşıyıcı annelik, insan klonlama, genetik manipülasyon. Yani bunlar çok gerçekten etiğin henüz çok başında olduğu ve hiçbir şekilde çözüm bulamadığı, bulacak mı acaba merakla beklediğim şeyler. Bir taşıyıcı annelik mevzu. Taşıyan anne o çocuğa karşı bir şey hissetmeyecek mi? Hissederse çocuk doğduğu zaman anne iki tane mi, bir tane mi? Hepsi etik problemleri bunlar. Genetik manipülasyona bakıyorsunuz. Bir canlının genetik mirasını değiştirerek ideal bir insan çıkartacaksınız ortaya. Yani genlerini değiştireceksiniz, artık hastalanmayacak. Veya markete gidecek. Bu söylediklerim belki şaka gelecek ama kısa bir süre içinde gerçekleşecektir. Marketten karaciğer alacak yedek kendine. İşte takacak vesaire böyle. Ölmeyeceksiniz yani. Yaşayacaksınız. Ama paranız olduğu sürece yaşayacaksınız. Şimdi parası olmayan, organ alamayan ne olacak? Organ mafyası oluşturacak. Günümüzde bir kısmı oluştuğu gibi orada daha ciddi anlamda kitlelere varan şeyler oluşacak. Buna ne olması gerekecek? Kanun çıkartılması gerekecek. Ne derece uygulanacak? Hepsi bunlar ard arda gelen etik problemleri. Ki ilk başında şunu sorabiliriz. Kim buna karar veriyor? Yani sen ideal insanı yaratmak için birinden izin mi aldın? Ya da alman gerekmiyor mu acaba? İdeal insan yaratacaksın. Ya ben ideal olmak istemiyorsam genlerimde hata kalsın. Benim ölme özgürlüğüm olmalı diyorsan yani bu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi bir hesap. Etik sorunu çok ciddi anlamda teknolojiyle birlikte önümüzde. Bir başkası hemen aklıma gelen yapay zeka. Yapay zeka, aman ne kadar güzel diyoruz. Her şey robotlarla. Peki ön koltukta gidiyoruz şu anda, insan bu yüzyıla kadar ön koltukta gitti. Her şeye karar verdi. Peki siz yapay zekayı ortaya çıkardınız. İnsanı arka koltuğa aldınız. Bir robot 20 insanın yaptığı işi yapıyor. Veya 200 insanın yaptığı işi yapıyor. Ne olacak o 200 insan? Neyle geçinecek? Nasıl beslenecek? Nasıl yaşayacak? İşte buyurun. Yani teknoloji de bir anlamda yarattığınız teknolojiye karşı insanı korumanız lazım. Yani teknoloji her şeye çözüm değil. Bir noktada insanın etik hayatını da korumanız gerekiyor. Çünkü etiksiz bir yaşantıyla bir yere varılmayacaktır. Birbirini öldürecektir insanlar. Dolayısıyla bu ciddi anlamda bir etik problem. Şimdi genel hatlarıyla sıramaya çalıştım bu önümüzdeki etik problemlerini. Bu problemlerin çözümünde bugüne kadar bir etik disiplinin getirdiği çözümler faydalı olmamış, yararlı olmamış, yeterli olmamış. O nedenle 20. yüzyılın başında metaetik kavramı ortaya çıkmış. Metaetik iki soruya cevap verir ana hatlarıyla. Bir ahlak yargısı nedir? Bir ahlak yargısı temellendirilebilir mi? Peki bu bize neyi sağlayacak? Efendim bir şeyi temellendirebilirsek eğer, temellendirmemizi yapmamız mümkünse o sorunun nereden kaynaklandığını, yani mitolojik altyapısına bakabiliriz. O problemin çözümünde birçok noktaya değinebiliriz. Bir temellendirme çok önemlidir. Nedir temellendirme? Şöyle diyelim, metaetiksel benim ortaya koyduğum temellendirmede, bilimsel metaetik kuram şöyle bir şey. Ahlaksal yaşam, gelenekler, görenekler, adetler, töreler üzerine temellendirilebilir önermesiyle yola çıkan bir kuram. Yani biz ahlaksal yaşantımızı sosyal normlar dediğimiz bu olayları temellendirerek, mitolojik arka planlarını ortaya koyarak
ne olduklarını açıklayabilir ve bundan sonra önümüzde çıkan problemlerde ne yapmamız gerektiğini keşfedebiliriz. Kuram budur. Kuramın iddiası da bu. Temellendirme iddiası. Şimdi biraz temellendirmeden bahsedeyim size. Temellendirme bir gerekçelendirme yöntemidir. Sosyal fen bilimlerinden bir örnek verelim. Su 100 derecede kaynar. Soruyoruz şimdi neden kaynar? Çünkü suyun derecesi 100 dereceye geldi. Sıcaklık 100 oldu. İşte bu fen bilimlerinin temellendirmesi. Gerekçelendiriyor yani. Peki sosyal bilimlerde gerekçelendirelim. Biz yaşlılarımıza saygı gösteririz. Neden? Çünkü bir gün biz de yaşlanacağız. Yaşlandığımız zaman bize nasıl davranılması gerektiğini örneklememiz gerekiyor ki genç nesillere onlar da bize aynı şeyi yapsınlar. İşte temellendirdim. Bakın bir şey yapma nedenini ortaya koyuyorum. Yapış şeklimin neden olduğunu söylüyorum ve ileride yapacağımın çözümüne kavuşturuyorum. Bu bir temellendirme yöntemi. İşte halk bilimsel metaetiksel kuram temellendirme üzerine kurulmuş bir kuramdır. Bugüne kadar ahlak temellendirmelerinde kozmolojik temellendirme, teleolojik temellendirme, antropolojik temellendirme, sosyolojik temellendirme vardı. Ben bunlara halk bilimsel temellendirmeyi de ekledim. Çünkü antropolojinin ve sosyolojinin olduğu bir yerde halk biliminin olmaması imkansız. Ve ayrıca halk bilimsel bakış açısıyla baktığınız zaman ancak metaetiğin problemlerini, daha doğrusu etiğin problemlerini çözebiliyorsunuz. Çözümsüz kalan noktalarda, birazdan örneklerle anlatmaya çalışacağım. Çözümsüz kalan noktalarda halk bilimi bunlara cevap veriyor. Halk bilimsel temellendirme nedir? Sosyal normların halk fikirleriyle ve halk felsefesiyle temellendirilmesi yöntemidir. Bu noktada metaetik ile halk bilimini iç içe kullandım. İki disiplinler arası bir kuramda. İç içe kullanmanın nedeni şu. Metaetik temellendirmeyi önermeleriyle yapıyor. Önermeler kuruyor. Halk bilimi temellendirmeyi halk fikirleriyle yapıyor. Biz her türlü sosyal normda, her türlü olayımızda ya da olgumuzda bir probleme halk fikirleriyle bakarız. O halk fikirlerinin halk oluşturduğu halk felsefesini ortaya koyarız ve problemin çözümünü bu noktada sağlarız. İki disiplinin ortaklaşa özdeşleştiği noktalar burasıydı. Daha doğrusu kendilerince özdeşleşmiyorlardı. Disiplinler arası bir çalışmayı ben bunları özdeşleştirdiğini söyleyebilirim sizlere. Bu noktada halk fikirleri nedir ve halk felsefesi nedir? Biraz onlara gideyim, ana hattıyla bahsedeyim. Halk fikri, öncelikle etik sorunlarının çözümünü bir kişinin ya da ülkenin kararıyla, çabasıyla çözülecek sorunlar değil bunlar. Ama her toplum kendi halk felsefesini araştırarak geleceğine yön verebilir. Halk fikirleri küçük çekirdek yapılardır. Bu küçük çekirdek yapılar bir araya gelirler, halk felsefesini oluştururlar. Halk felsefesi de bir toplumun hayat algısıdır, yaşam biçimidir, yaşamı anlamlandırış şeklidir. Etik değerleri o toplumun hayat felsefesini ifade eden kabulleridir. Yani siz etik felsefeniz olmadan, halk felsefeniz olmadan, etik yaşantınız olmadan bir noktaya gidemezsiniz. Mutlak surette bunlardan yararlanmanız gerekiyor. Mutlak surette hayatınızda bunları kullanmanız gerekiyor. Aslında tam anlamıyla kullanıyorsunuz. Belki de farkında olmaksızın geleneklerden gelen bir kullanımı kullanıyorsunuz. Ama nedir? Bugün günümüzde önümüze gelen etik problemlerini çözmek için aktif bir şekilde bunu kullanabilmemiz önemli. Türk dünyası etik anlayışı dediğimizde ne anlıyoruz mesela? Çünkü az önce bahsettik ki her ulusun kendine özgü bir yaşam tarzından kaynaklanan bir etik anlayışı vardır. Ve Dede Korkut bu etik anlayışın neresinde bize ne veriyor? Türk dünyası etik anlayışı dediğimiz zaman Türk halk felsefesini anlamamız gerekiyor burada. Türk dünya görüşü demektir. Türk etik felsefesi. Yani bir Türk dünyaya nasıl bakar? Yaşam felsefesi nedir? Dünya görüş nedir? Hayatını hangi değerler üzerine kurar? Bunlar gibi sorulara cevap vermeye başladığınız anda Türk etik anlayışını incelemeye başlıyorsunuz demektir. Dede Korkut hikayelerine baktığımızda bize Türk dünyasının etik anlayışını en güzel anlatan eserin Dede Korkut olduğunu söylememiz hiç kuşkusuz yerinde bir tespit olacaktır. Zaten çalışma evinin Dede Korkut olarak seçme nedenim de bu. Çünkü Dede Korkut Oğuzların yaşantılarını, geleneklerini, göreneklerini, adetlerini anlatırken aslında Türk toplumunun gelenek, görenek, töresini, adetini anlatıyor. Bir bireyselleşme, milletleşme süreci, bireysellikten çıkıp
milletleşme sürecini anlatıyor Dede Korkut. Çok önemli noktalara temas ediyor. Bu nedenle Türk dünyasının etik anlayışını kastettiğimiz zaman Dede Korkut'tan yola çıkarak birçok şeyin çözümüne varabiliyoruz. Birçok şeyin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Ben yaptığım çalışmada Dede Korkut'ta 173 olumlu ve olumsuz etik değer tespit ettim. 173 tane. Bunların 126 tanesi olumlu etik değer, 47 tanesi de olumsuz etik değerdi. Şimdi olumlu etik değerlere baktığımızda ilk birinci planda gördüğümüz etik değer adaletli olmak geliyor. En büyük etik değer Oğuz toplumunun adaletli olmak. Yani yöneticinin adaletli olması, yöneticilerin adaletli olması son derece önemli bir kavram. Adaletli olmak. Ardından gelen akıl yürütmek ve muhakeme etmek. O kadar önemli ki Türk toplumunda. Akıl yürütmeksizin, muhakeme etmeksizin hiçbir şey yapmıyor. Yani gelişine topa vurmak tabiri Türk toplumunda yok, Oğuz toplumunda yok. Ardından cesaretli olmayı görüyoruz, yiğit olmayı görüyoruz. Efendim sağlıklı olmak, toplumsal bir etik değer mesela. Nasıl bireysellikten çıkıp toplumsal olmuş ona da değiniriz. Enteresandır çünkü. Dürüst olmak, edepli olmak bunları görüyoruz. Olumsuzlukların ilk başında gelen düşmanlık etmek. Reddedilen bir davranış. Yalan söylemek, husumet oluşturmak, efendim iftira atmak, dedikodu yapmak, ahlaka mugayir hareketlerde bulunmak. Bunlar Oğuz toplumunun kesinlikle reddettiği davranış kalıplarıdır. Şimdi şöyle diyebilirim. Dede Korkut'un halk felsefesinin doğruluk, adalet, cesaret, merhamet üzerine oturtulmuş, yalandan, riyadan, aldatmadan kaçınan Türk toplumunun aynasıdır Dede Korkut. Bunu gösterir. Yani idealize edilmiş muhteşem bir toplumun göstergesidir. Olması gerekeni sunar. O nedenle etik diyorum, metaetiksel bir yaklaşımda inceleyebiliyorum. Az önce anlattığım gibi olan değil, olması gereken. Ama olması gereken de hep bu yönde ilerlemiş. Olumsuzlukları en aza indirmek yolunda ilerlemiş Dede Korkut'ta. Şimdi isterseniz halk bilimsel metaetik kuramı örnekleyelim biraz. Yani biz bunu hayatımızda nasıl kullanacağız? Çünkü ben çalışmamı yaptığım süre boyunca sürekli olarak Dede Korkut'taki bu örneklemleri güncel hayata nasıl taşırız? Nasıl bunu orantıyı kurabiliriz noktasına değinmeye çalıştım. Bununla ilgilendim. İsterseniz öncelikle adaletli olmaktan gidelim. En önemli etikler olarak söyledik onu. Öyledir zaten. Adaletli olmanın bir uygulamasını yapalım. Hak fikirlerini çıkaralım biz. Birinci olarak gördüğümüz, adalet kavramını gördüğümüz yer Dirsehanoğlu Boğaçan boyunda görüyoruz ilk kez. Şimdi Boğaçan, çoğunuz hikayeyi mutlaka biliyordur. Ama bir genel hatlarıyla şöyle bir ne olduğundan bahsedeyim hikayenin. Boğaçan bir boğayla güreşir. Boğayla güreşir ve boğayı yener. Boğayı yendiği zaman Dede Korkut tabii Oğuz'un tamam bilicisi, tamam bilici. Yani her şeyi bilen, her şeyi tanışılan kişi. Dede Korkut'u çağırırlar. Dede Korkut Dirsehan'a der ki oğluna taht ver, beylik ver der. Yani hak etti bunu. Kılıcının ekmeğiyle hak etti. Öyle bir deyim var Oğuz'da. Kılıcının ekmeğiyle hak ediyor. Burada ne yapar Dirsehan? Oğluna kılıcının ekmeğiyle hak ettiği için beylik verir, taht verir. Şimdi buradaki halk fikrini baba erdemli ve hünerli oğluna adaletli davranır ve ona kılıcının ekmeğini hak ettiğini cömertçe sunuyor. Bulduğumuz hak bir fikri bu. Yine Salur Kazan'ın evinin yağmalandığı boyunda Kazan Bey kendisine yardım eden Karaçuk Çoban'ı ödüllendiriyor. O adaletli davranıyor ve ona ümrahlık veriyor. Yani bütün ahırların, bütün hayvanların başı mesleği gibi bir ünvanlı. İmrahorluk vermesi. Peki buradaki hak fikrimiz ne? Yöneticiler adaletle hükmederek hak dağıtırlar toplumda. Yani hakkını vardır sözümüzde. Yiğidin hakkını yiğide verecek. İşte yöneticiler yiğidin hakkını yiğide verirler. Kazan Beyoğlu Uruz Bey'de de gene bir adalet dağılımı, bir hak dağılımı görüyoruz. Burada Dirsek mecliste otururlarken oğlu Uruz'a bakıyor ağlamaya başlıyor. Uruz soruyor baba neden ağlıyorsun? Dirsen diyor ki ya oğlum hiçbir hüner göstermedin. Öleceğim gideceğim diyor. Tahtımı, tacımı başkaları alacak mevkimi.
sen hiç bana hüner göstermedin ki ben nasıl sana bırakacağım diyor bu mevkimi. Ee, O zaman Buruz diyor ki baba, çocuk oğlan hüneri babasından öğrenir. Sen diyor bana hüner mi öğrettin? Sen bana ne öğrettin ki? Ne istiyorsun? Ha şimdi bakın bu noktada çok önemli. Kazan Han diyoruz, yani Dirse Han diyoruz. Dirse Han kalkıp o diyor ki sen benimle nasıl bu şekilde konuşabiliyorsun? Kendine gel. Böyle bir şey söylemiyor. Oğlum diyor haklısın. Ben sana hüner göstermedim. Hadi öyleyse bir ava gidelim, ava çıkalım. Ben oğluma hüner göstermeyi öğreteyim. Şimdi Dede Korkut'un mukaddemedeki sözlerinden bir tanesi, oğlan babadan görmezse sofra çekmez. Yani ağırlayamaz, insanlara bakamaz, edemez. Nedir burada gördüğümüz fikri? Oğluna hüner göstermeyen baba, oğlunun hünersizliğinden oğlunun sorumlu tutamaz. Yani ne diyor? Ebeveynler, kendiniz sizler çocuklarınızın yapıp ettiklerinden sorumlusunuz. Onlara doğruyu, iyi, güzeli öğretmek zorundasınız. Aa bak bunu yapıyor deyip kenara çekinemezsiniz diyor. Böyle bir hak fikri var diyor. Peki onun emrine baktığımız zaman yine bir hak dağılımı görüyoruz, adalet dağılımı görüyoruz. Peki onun hemen daha öncesinde Gürcistan'dan bize her sene Oğuz'a yani altın geliyor haraç olarak. Fakat o sene gelmiyor. Gürcü beyleri bir at, bir kılıç, bir de çomak gönderiyorlar. Tabii bunların hepsinin simgeleri var da uzun boylu girersek başlı başına bir konu Dede Korkut bitmez o. Dolayısıyla bir at, bir çomak, bir de silah gönderiyor, kılıç gönderiliyor. Bayındır Han çok üzülüyor. O kadar üzülüyor ki çünkü bu adaletli bir dağılım yapamayacak yiğitleri arasında. Bakın ne kadar önemli adaletli dağılım yapmak. Çok üzülüyor, ne yapacağını bilemiyor. Tabii ki ben tamam bitince Dede Korkut'u çağırıyor. Böyle nasıl bir dağılım yapacağız? Dede Korkut diyor ki bunları tek bir beye vereceğiz. Beyler arasında dağılım yapamayız. Kaç tane beyimiz var? Topu topu 3 tane hürde var. Dolayısıyla olmaz. Tek bir beye vereceğiz. Ve işte uzun bir şeyden sonra Begil'e vermeye karar veriyorlar. Begil yeri öperek vahiyleri kabul ediyor ve kalkıyor. Berber'e Gence boyuna gidiyor. Oğuz'a karakolluk edecek. Karakol koruyacak, kollayacak Oğuz. Şimdi buradaki halk fikrinde neyi görüyoruz? Bu dağılımdaki hanlar adaletin temsilcileridir. Hanlar beylerine karşı adaletli olurlar. Oğuzlar aralarında paylaşım çok önemli bir şey. Son derece önemli. Yani paylaşıma o kadar önem veriyorlar ki adaletli paylaşım en ön planda gelen noktası halk fikirlerinde. Salır kazanın tutsak olduğu boyunda da gene adaletli bir yağmalama görüyoruz. Oğuz'un yağma geleneği var. Biraz bundan bahsedeyim. Yağma geleneği yani o Dirsahan eşinin elinden tutuyor, evinden dışarıya çıkıyor ve diyor ki Oğuz buyurun yağmalayabilirsiniz evini. Yani her şeyi alabilirsiniz. Ama eşini alıp çıkıyor. Eşinden gayrı, ailesinden gayrı her şey paylaşılabilir. Şimdi burada halk fikri olarak neyi görüyoruz biz? Paylaşımcılık. Yani adaletli paylaşımcılık. Yağmalatma geleneğinde hanların, beylerin, büyüklüklerini gösteriyor bize burada. Onların devletin başı olduklarının tescili yağma geleneği. Böyle bir algılayış var. Ki dış Oğuz, Kazan Han dış Oğuz'u yağmaya çağırmıyor ve dış Oğuz iç Oğuz'a tavır alıyor. Çünkü bunun bir adaletsizlik olduğunu düşünüyor. Bakın küskünlüğe yol açacak, husumet oluşturacak kadar önemli adaletsiz davranış. Diyor ki sen bize adaletsizlik ettin Kazan Han, sana küstük. Sana diyor senin yolundan gelmekten vazgeçtik. Şimdi burada neyi görüyoruz? Eşitlik ve adalet kavramlarına dikkat çekildiğini görüyoruz tabii ki. Burada bize hak fikirlerinde neyi söylüyor? Yöneticinin ve yönetilerin nasıl olması gerektiğini anlatıyor. Yani geçmişte ne yapıyordun? Problemlerini nasıl çözüyordun? Tecrübeyle sabitlenen hap bilgi dediğimiz bilgileri alıyoruz buradan. Yani halk fikirleri bize hap bilgileri veriyor. Şu ana kadar söylediğimiz tüm bu halk bilgiler halk fikirleri. İşte bunlar birleşerek Türk insanının adalet konusundaki halk felsefesini ortaya koyar. İşte Kur'an bunları teker teker belirlemeye ve halk felsefesini ortaya koymaya yarar. Bu noktada sağlıklı olmak olumlu etik değerinden biraz bahsetmek isterim. Çünkü biz sağlıklı olmak etik değerini bireysel olarak kabul ederiz. Oysa ki toplumsal bir etik değer bu Oğuz'da.
nasıl toplumsal bir etik değer haline geliyor? Bu noktada biraz anlatmak istiyorum sizlere. Sağlıklı olmak etik değerini Dede Korkut'ta yarasa atmak olarak görüyoruz. Şimdi ilk gördüğümüz nokta Dirsağanoğlu Boğaçan'da gene. Tabii hikaye uzun ama şöyle ana hatlarıyla. Boğaçan babası tarafından yaralanır, oklanır, yaralanır, düşer. Rüyasına Hızır girer. Der ki ona, sana ana sütüyle dağ çiçeğinden bir merhem yapıldığı takdirde yaran iyileşecektir der. Tabii anası orada onu aramaya çıkmıştır zaten. Alp kadındır. Oğlunu bulur, merhemi yapar ve yarayı iyileştirir. Şimdi bu noktada gördüğümüz halk fikrine yaraya ya da hastalığa hemen müdahale etmek gerekiyor. Yani diyor ki yara hemen sağaltılmalı, büyümesine izin verilmemeli. Sağlık atlanmaz diyor yani. Bak bu atlanamayacak bir değer. Buna diyor dikkat edeceksin. Bunsuz yürüyemezsin çünkü. Hayat bunun üzerine kurulu. Bunu anlatmaya çalışıyor buradaki alt fikri. Yine Salırkazan'ın evinin yağmalanmasında Karaçık Çoban'ın yaralandığını görüyoruz. Ve o yaralandığı zaman çobanın kepeneği vardır üzerinde. Çoban kepeneğinden böyle birkaç parça yün kopartıyor. Onları yakıyor, yarasının üzerine bastırıyor. Buna da halk tababeti deriz. İyileştirme yöntemlerinden birisi. Tabii ayrı halk biliminin ayrı bir araştırma konusuydu. Tedavi etmeye çalışıyor yarasını. Şimdi burada gördüğümüz ne? Burada da kişilerin sağlıklı olması demek, toplumun sağlıklı olması demek. Birey sağlıklı olacak ki toplum sağlıklı olacak, sağlıklı nesiller yetişecek. O yüzden yaraya hemen müdahale etmesi lazım. Bu gene halk bilgi şeklinde bir halk fikri görüyoruz burada. Bir örnek de Begiroğlu Emren'den verelim. Begir attan düşer, sol uyruğunu kırar. Şimdi kırdığı gibi hemen atın terki kayışları olur ya, onu keser, kendi ayağını atın karnına bağlar sıkıca. Bugün de aynı şeyi yapmaz mıyız? Kırık kıpırdamayacak değil mi? Yani bu sabit bir fikirdir, bir bilgidir diyeyim daha doğrusu. Kendini ayağını karnına bağlar ve hayvanın üzerine şöyle uzanır. Akıllı hayvan obanın yönünü biliyor, alır begiri obaya götürür. Şimdi buradaki halk fikrinde ne görüyoruz? Bozkır yaşantısında zorluğun içinde hasta olmamak çok önemli. Hasta olma diyorsan, hasta olmamak için her türlü önlemi al. Çünkü göçer evli bir toplumsun sen. Bu noktada göçer evli derken hemen özellikle belirtmek istiyorum. Göçebe değil Oğuz toplumu. Türk toplumu hiçbir zaman göçebe değil zaten. Göçebelik nerede gittiği belli olmayan, bir yerden kalkıp istediği yere giden, nerede sabah, nerede akşam böyle bir topluluktur. Ama göçer evli ya da konar göçer dediğimiz Oğuz toplumu, Türk toplumu yaylağı vardır, kışlağı vardır. Hayvan bakan topluluklar oldukları için yazın yaylağı, kışın kışlağı, yani suyun ve yiyeceğin bulunduğu, otun bulunduğu yerlere giderler. Bu nedenle biz onlara göçebe toplum demiyoruz. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü medeniyet kurmuş bir toplum. Göçebe toplum değil. Göçer evli. Göçer evli olmalarını, konar göçer dedik. Arkasından göçer evlilik geliyor. Çünkü artık evlerini arabaların üzerine yapıyorlar. İçinde hasta ve çocuklar veya yaşlılar var. O arabalar tekerlekler üzerinde devam ediyor. Etrafında da beyler atlarla bu kafile göç anında bu şekilde yol alıyorlar. Şimdi böyle bir yaşantıda, Bozkır yaşantısında hasta bakacaksınız. Nasıl bakacaksınız? Ateşi bugün kombi yok, yanmıyor. Ateş yakacaksınız, hastayı ısıtmanız lazım. Efendim çorba yapacaksınız çünkü hastanın böyle bir bakıma ihtiyacı var. Arkasından tuvalete gidecek. Mutlaka doğal ihtiyaçları var. Nasıl götüreceksiniz? Nasıl Bozkır'da böyle kolaylıklar yok. Dolayısıyla bu yaşam şekline baktığınız zaman hasta olmayı engellemen lazım. Hasta olmaman gerekiyor. İşte bunun önlemini almaya çalışmış Dede Korkut. Bunun önlemini anlatmaya çalışmış Oğuz. Şimdi burada İlk başlangıç itibariyle Dede Korkut hikayelerine girdiğimizde 6 tane destanın kimisinin Bayındır Han'ın, kimisinin de Salırkazan'ın şölenleriyle ve şenlikleriyle başladığını görürsünüz. Bu bir tesadüf değil. Bunun bir amacı var. Şimdi biz halk dilinde bu tip davranışlara buz kıracağı diyoruz. Yani karşımızdaki insanla yakınlaşmamızı sağlayan, işte efendim aramızdaki buzları, dağları gideren hareketler. İşte bu şölenler buz kıracağı olarak kullanılmış Oğuz tarafından. Burada ne yapıyor Oğuz? Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdırıyor. Efendim hep yiyecekler donatıyor her tarafa. İşte kımızlar sağaltıyor şeylerce, tulumlarca kımız. Ne yapacak? İnsanlar duyacaklar. Böylece hem bedenen onların sağlıklı olmasını sağlıyor. Yanı sıra terapi.
Ruhsal terapi, insanlar yanındaki insanlara, yani diğerlerine kendi dertlerini anlatıyorlar, kendi problemlerini anlatıyorlar, paylaşıyorlar. Sağlıklı olmak sadece bedenen değil, ruhen de sağlıklı olmak demektir. Her ikisine de karşılık vermeye çalışıyor Oğuz burada. Çok önemli bir noktaya temas ediyor. Toplumsal eylemlerle bir etik anlayışının devamlılığını sağlıyor bu noktada. Yine aç doyurmak, yalınçak giydirmek ve borçluyu borcundan kurtarmak gibi bir felsefesi var. Bu bir felsefe. Dua edecek, Tanrı'dan bir şey isteyecek. Önce bunları yapıyor. Yani durup dururken istemiyor. Ben bunları yaptım, karşılığında da bunu istiyorum gibi bir anlayışı var. Aç doyurmak bildiğimiz aç doyurmak. Yalınçak giydirmek yani çıplak olanı giydirmek. Fakir olanı giydirmek. Borçluyu borcundan kurtarmak, gerçekten borcu olan, bunalan insanı borcundan kurtarmak. Böyle bir anlayış içinde Oğuz kavramı, Oğuz kavmi. Şimdi bu noktada baktığımız zaman Farabi bunu şöyle açıklıyor. Nefsin sağlığı olarak anlatıyor. İki yönüyle ele alıyor. İnsana iyi şeyler yaptıran sağlıklı yapıya fiziki sağlık, yani nefsin iyi olması, insana kötü şeyler yaptıran sağlıksız yapıya ruhsal sağlıksızlık, yani nefsin kötü olması diyor Farabi. İki yönüyle de alıyor. Oğuz da hem ruhsal hem de bedenen sağlığı ele almış. Yani tek başına hem ruhen sağlıklı olup sağlıksız olup bedenen sağlıklı ya da tam tersi olamazsınız. Bir tarafı aksar. Dolayısıyla bu bir bütündür. Siz düşünün, bir insan aç bir insan. Ne derece psikolojisi normal kalacak? Kaç gün aç bir insanın psikolojisinin iyi olmasını beklersiniz? Hem fiziken hastalanacak hem ruhen hastalanacak. Aynı şekilde çıplak bir insan giyinmiyor, üşüyor. Yani ne derece sağlıklı kalabilir? Aynı şekilde yalınacak bir insan, borçlu bir insan ne derece ruh sağlığı yerinde kalabilir? Daha sonra bu hastalıklar toplumsal bir yaraya dönüşmeyecek mi? Bu insan topluma zararlı hale gelmeyecek mi? Mutlaka gelecek. Yani bu noktada neyi görüyoruz? Bireysel sağlık bakın toplumsallaşıyor. Çünkü bireyin sağlıksızlığı sirayet edecektir. Birey topluma zararlı hale gelecektir ve kendi gibi bireyleri bir araya toplayarak o topluma daha çok zarar verecektir. Dolayısıyla yara küçükken sağaltan Oğuz aynı şekilde insanların sağlıksızlığını da küçükken hemen çözmeye çalışıyor problemleri. O zaman bakıyoruz günümüzde de bizim aynı şeyi uygulamamız lazım. Buradaki halk fikrini aynen devam etmemiz gerekiyor. Yani problem neyse odak konunu işte yapmamız lazım. En başta sağlık olmak kaydıyla. Ya burada şimdi Dede Korkut'ta tüm bu anlattığımız etik değerler günümüzde değişiklik gösteriyor mu? Yani bazı etik değerlerimizi yitirmiş olduğumuzu söyleyebilir miyiz bu anlamda? Bunu düşünmemiz lazım. Belki olumsuz bir yaklaşım olarak değerlendireceksiniz ama bu kadar araştırmadan sonra maalesef bazı değerlerimizi tam olarak bitirmesek de yitirdiğimizi söyleyebiliriz. Yani yitirmek üzereyiz diyebilirim. Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum ve dediğim gibi uyarlamak istiyorum Dede Korkut'u tekrar günümüze gene anlamlandırarak gidelim. Şimdi yitirdiğimiz birçok etik değer var. O bir kesin. Ama konuyu güncele taşımak açısından aklıma geliveren birkaç örnek. Doğa ve hayvan sevgisinden bahsetmek istiyorum. Oğuz'da müthiş bir doğa sevgisi var. Yani nasıl olmuş da biz böyle doğadan böyle uzaklaşmışız, bu hale gelmişiz sorguları yaşatıyor insana. İşte bilimsel metaetik kuramı ortaya koyarken ben kuramın güncele taşınmasına bu yüzden çok önem verdim. Bu doğa sevgisi önce özellikle çok ilgimi çekti. Öğrencilerime de bunu anlattım. Özellikle birkaç şeyden bahsettim. Bu da onlardan birisi. Mesela Bayındırhan'dan bahsederken tülü kuşun yavrusu diyor. Efendim amut suyunun aslanı diyor, karaçuğun kaplanı diyor. Yani bütün verdiği örnekler doğadan, doğayla böyle iç içe. Sonra bakıyorsunuz attan aygır demin de söyledik, boğadan buğra, koyundan koç kırdırma diyor. Yani hayvanlarla iç içe bir yaşantı. Ve mazmunlara yer veriyor. Salkım salkım tan yerlere esniyor diyor. Ben bugüne kadar edebiyatı, 30 yıllık edebiyat öğretmeniyim ve akademisyenim yanı sıra böyle güzel bir benzetme var. Salkım salkım tan yerleri estiğinde. Hem tan yerlerini somutlaştırıyorsunuz hem de Söğüt'le benzerliğini ne kadar tatlı bir şekilde kuruyorsunuz. Sözcük uçmuş gitmiş yani öyle güzel. Anlatımı da muhteşem tabii ki. Üslubu ayrıca yer vermek lazım. Üslup başlı başına bir olay demek oldu çünkü. Efendim tekrar dönelim doğa konusuna. Doğal benzetmelerimiz çok fazla.
e, bir örnek geldi aklıma Oğuz Kağan'dan, hemen şöyle örnek vereyim. Çarpıcı bir örnek. Şimdi Oğuz Kağan'ı ayıya benzetirler. Destanda Oğuz Kağan ayıya benzetilir. Şimdi bugün günümüzde çıkıp birini ayıya benzetseniz herhalde pek hoş şeylerle karşılanılmaz. Belki sonuç kavgaya gidecektir. Ama insan doğayla bir bütün olduğu dönemde birini ayıya benzetmek övgü. Neden? Çünkü gücünü benzetiyorsunuz. Ve ayı size uzak bir hayvan. Ta orada ormanda ya da efendim hayvanat bahçesindeki bir hayvan değil. Ayı sürekli karşınıza çıkan bir hayvan. Onun yeri geldiğinde derisinden faydalanıyorsunuz. Sıcak tutuyor sizi. Şaman giysilerin çoğunda ayı postundan yapılma görüyorsunuz. Tırnak çok önemli. İğne yok o zaman. İğneyi yapacak demiri bulmamıza zaman varken ayının tırnaklarını iğne olarak kullanıyoruz. Çünkü müthiş keskin. Çok işe yarıyor. Bu yönüyle yani daha birçok da bir şey var. Hayvanlarla insanlar iç içe. Aslında bugün yaşadığımız güncel problemlerden bir tanesi insanın doğadan kopması. İnsan avcı toplayıcı, efendim avcı çoban, ondan sonra çoban tarım, 3 aşamalı bir geçmiş dönemi var. Şimdi avcı toplayıcı döneminden itibaren, daha doğrusu yaratılış formatında insanın hoplayıp zıplamak var. Efendim siz bir yerlerden zıplayacaksınız, bir şey toplayacaksınız, hareket edeceksiniz, kolunuz, bacağınız, ayağınız oynayacak. Böyle bir vücut sisteminiz var. Fakat siz aşama aşama geçtikçe tarım aşamasına geçtiğiniz zaman sürekli eğilip kalkmaya başlıyorsunuz. Niye? Çünkü tarım yapıyorsunuz. Eğilip kalkan bir insan modeli ama vücut buna formatlı değil. Ne oluyor? Yüzyıllar geçtikçe aradan hepimizin, dünya genelinde söylüyorum bunu, eklem problemi yaşamaya başlıyoruz. Efendim yamulan omurilikler, hepimizin %90'ında bel fıtığı var. Bunların kaynağı ne? Çünkü sürdürdüğümüz yaşam bizim bedenimize uygun bir yaşam değil. Hoplayıp zıplayan insanoğlunu toprağa gömdük, eğilip kalkmaya programladık. Bu olmuyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Fitness center'lar kuruluyor. Biz 12 saat çalışan insan kapitalizmin zorlamasıyla kendine zaman ayırmaya çalışıyor. İşte ben spor yapacağım. Bu bir lüks mü? Değil mi? Farklı. E, Sonuçta problem yaşadık. Çünkü sen betonun içine girdiğin için, doğadan koptuğun için binlerce hastalık çıktı. Sana uygun olmayan bir yaşam şekli devam ettiriyorsun. Ve o hayvanlardan uzaklaşmak seni bu hale getiriyor. Şöyle bir söylem var ya, çok tuttu bu sanayi devrimi sonrasında. Efendim her şey insanın emrine sunulmuştur. Bütün evren insanın emrindedir. İnsan bunu sonuna kadar kullanacak. İşte tüketim toplumunun altyapısının hazırlanması, kapitalist düzene geçiş aşamaları, endüstriyel devrimin hazırlık aşamalarındaki fikir bu. Filozofların iddia ettikleri. Ama öyle değil. Artık günümüzde bu fikri değiştirmeye başladık. Çünkü biz hani şöyle bir benzetme var. Bir kelebek okyanusun ortasında efendim kanat çırpınca sen Sibirya'nın kutuplardan bunun etkisini duyarsın. Evet, öyle bir şey bu. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Bu bir sistem, bu bir evren, bir sistemin içinde. İnsan bunun bir parçası. Sadece bir parçası. İnsan burada yapmadığı hareket, yapmaması gereken hareketleri yapmaya başladığında hem kendi başına iş açıyor hem de evrenin devamlılığına iş açıyor. İşte bunu kavramaya başladığımız nokta biraz geç ama toplum etik sorunlarını yaşamaya başladığımız, doğal dengeyi bozmaya başladığımız zamana rastlıyor. İşte şimdiye rastlıyor. Ne görüyoruz? Müsilaj görüyoruz. Denizde kirlenme, küresel ısınma, efendim bir süre sonra açlık, kıtlık tehlikeleri. Çünkü her yere gittiğin beton binalarla tarım arazilerini yok ettin. Sadece bizde değil, dünya genelinde bu ciddi bir sorun olarak devam ediyor. Dede Korkut'a baktığınız zaman bunu görmüyorsunuz. Doğayla iç içe bir yaşam var. Hayvana sevgi var. Burada bir örnek vermek isterim. Çok çarpıcı, hoş bir örnektir. Şimdi bizim destanlarımızda, başta Dede Korkut olmak üzere diğer mitolojik destanlarımıza baktığınız zaman bir etik anlayışı var. Ve bu empoze edilmeye çalışılıyor. Ama başka destanlara baktığınızda, örneğin Yunan destanlarımıza baktığınızda tanrıların insanlarla kavga ettiğini görüyorsunuz. Entrikalar düzenlendiğini görüyorsunuz. Efendim öldürmeler görüyorsunuz, kan görüyorsunuz. Şimdi burada mitoloji kıyaslaması yapmıyoruz. Mitolojilerde bir kıyaslama olmaz. Her toplum kendi ihtiyacı ölçüsünde bir mitolojik altyapı oluşturur ve anlatılar geliştirir. Ama mitolojilerin içindeki etik konusunda karşılaştırma tabii ki yapabiliriz. Ben burada etiği karşılaştırıyorum. Türk mitolojisine baktığımız zaman tanrıların bizde bir kavgası, zaten yok tanrı var, önündekilere yardımcı tanrı diyebiliriz. Tanrıların bizde bir kavgası yok, bilakis her zaman yardımcı olmaya çalışan bir tanrı var.
Ve insan bu çerçeve içinde entrikasız bir yaşantıda nasıl daha çok etik davranabilir? Hayvana saygılı, insana saygılı, birbirine paylaşımcı bir hayatı nasıl sürdürebilir gibi ayağa yere basan bir mitoloji görüyorsunuz. Bir etik anlayışı görüyorsunuz Dede Korkut'ta ve diğer Türk tarihinin mitolojik kaynaklarında. Şimdi hiçbir destanda eşi benzeri olmayan bir örnek söylemek istiyorum size. Az önce Begiroğlu Emren'den bahsettim. Begir ava çıktığı zaman yay kirişiyle avını yakalıyor. Bu arada günümüz gibi değerlendirmeyin. Günümüzde bir av sporu adı altında hayvan öldürmekten zevk alan bir kesimin zavallı hayvancıkları katletmesi söz konusu. Oğuz'da böyle bir şey yok. Oğuz'un beslenmesi av hayatına dayalı bir beslenme. Dolayısıyla avlanmak zorunda. Ama hayvanların hamilelik dönemlerini veya işte özel dönemlerini denk getirmemek ve sadece ihtiyaçları oranında avlanma yapmak durumundalar. Bunun da kanun kitabı var kendilerine göre, töreleri, yasaları var. Ve av tabii ki bir eğlence. Orada aynı zamanda hüner göstermeyi, az önce Uruz'u örnek verdim size. Babadan görmeyince meydan alamaz diye hüner gösterme var avda. Onun için bir eğlence ama öldürmek olarak, avlanmak olarak bir eğlence olduğunu kabul edemiyoruz. Ve yay kirişiyle hayvanı tutuyor, geyiği. Bakıyor geyiği, arı mıdır, değil midir? Eğer arı değilse, yani ava müsait değilse, hamileyse veya daha henüz zayıfsa hayvanı bırakıyor, salıveriyor. Ama salarken kulağına bir işaret koyuyor. Yani daha sonra bakacak bunun durumuna. O arada eğer arkadaşlarından birisi aynı hayvanı yakalarsa bakıyor ki kulağında işaret var. Aa, begil sevincidir diyor. Bu işaretin adı begil sevinci. Sevinç. Begilin sevinci. Burada hem paylaşımcılığı görüyorsunuz. Kimse kimsenin ayırdığı malına e, el uzatmıyor. Paylaşımcılık var. Hem de begil sevinci sözcüğündeki hayvana duyulan saygıyı görüyorsunuz. Yani bakın onu avlamaktan imtina ediyor. Günümüze taşıyalım bunu. Sokak hayvanlarını görüyorum. Bizim mahallemizde çok güzel bakılıyorlar. Gerçekten hoş. Hayvanlar aşı vurulduktan sonra o genç veterinerler birer klips takıyor onların kulaklarına. Renkli renkli tatlı klipsler takıyor. Peki biz bu klipslerin adını neden begil sevinci koymuyoruz? Bakın ortaokulda da lisede de her yerde biz Dede Korkut'u okuturuz. Anlatırız. Dede Korkut'u okuturken begil sevincini de anlatsak, çocuklarımıza bunun adını yaşatsak, begil sevinci diye devam ettirsek, yeni yetişen, eğitilecek nesil, benim atalarım da hayvana çok saygılı, benim mitolojik altyapımda hayvana saygı, onunla birlikte yaşamak var diye büyüse, bugünkü katliamcı çocuklar olacak mı acaba? Mutlaka olacak. Ama %5, %3 ne bileyim ne kadar indirebilirsen eğitim budur zaten. Bunu yapabiliriz. Bakın dünya üzerinde Harry Potter'dan tutun da efendim, Yüzüklerin Efendisi'ne kadar herkes mitolojisini muhteşem bir şekilde kullanıyor. Muhteşem bir şekilde anlatıyor. Ben Türk mitolojisinden masalları yaparken 140 destana yakın destanı masallaştırdım. Amacım buydu. Bunların film olarak oynaması, film olarak çekilmesiydi. Ama aynı düşünceyi paylaşan, aynı zamanda da tabii ekonomik olarak size destek sağlayacak kişilerle bir araya gelmediğiniz sürece böyle bir süreci yaşamanız zor oluyor. Dolayısıyla gençlerden bu yönüyle çok umudum var. İnşallah bunları yapacaklardır diye düşünüyorum. Mesela biz bir begil sevincini hayatımıza geçiremedik. Oysa ki Dede Korkut'ta böyle bir olgumuz, gerçek anlamda bir olgumuz var. Başka bir olguya bakalım. Kadın mevzuna bakalım. Şimdi Dede Korkut'ta gördüğümüz alp kadın tipini görüyoruz. Alp kadın tipi nedir? Efendim at biner, kılıç kullanır, işte efendim dövüşür. Bamsı Beyrek Banu Çiçek'le evlenirken at yarıştırıyorlar, güreş yapıyorlar. Onunla dövüşüyor. Ve en son Bamsı yenileceğini anlayınca Banu Çiçek'in göğsünü elliyor. Yani ahlaka mugayir bir hareket yapıyor. Kız geri çekilip düşünce, tuş olunca ben seni yendim. O da diyor ki ama hile yaptım. Evet yaptım. Yoksa rezil olacaktım diyor. Şimdi böyle bir durum, bir eşitlik durumu var. Yine bakıyorsunuz bu ikisi evlenmeden önce, işte daha dünyaya gelmeden önce babaları dua ediyorlar. Dirsan diyor ki bir oğlum olsa, işte Bay Pican da diyor ki bir kızım olsa. Kız ve erkekte eşit var. Bozkır yaşantısında zaten eşit olmak zorunda. Neden? Çünkü siz kadını bardakla korumak durumunda kalamazsınız.
Çekip gideceksiniz, avlanacaksınız, bilmem ne yapacaksınız. Başka bir obadan birileri geldi, bastı. Bugünkü gibi değil ki. Haklar, eşitlikler vesaireler yok ki. Geldi bastı. Kadın ne yapacak? Beni kurtarsınlar diye bekleyecek mi? Yok efendim. Ata da binecek, ok da kullanacak. Ok zaten büyük bir kolaylık. Bilmem kaç kilometre uzaktaki adama çat diye çekersin, küt diye indirirsin. Onun için bunu öğrenmek zorundasın. Çocuk aynı şekilde eğitiliyor zaten. Kadın erkek diye bir ayrım yok. Eğitim aynı. At da binecek, silah da kullanacak, ok da kullanacak, her şeyi yapacak. Şimdi böyle bir eşitlikten de günümüze bakalım. Alp kadın tipi günümüzde yok mu? Yani illa biz at binecek, efendim kılıç kullanacak yok. Böyle mi bekleyeceğiz? Şimdi az önce değindim. Hani dedim ki biz Kur'an'a el basıyoruz. Hintli ne yapıyor? İneğin kuyruğunu tutuyor. Aslında fikir değişmiyor, sadece form değişiyor. Şimdi bak aynı noktaya geliyoruz. Fikir değişmiyor ama form değişti. Bugün kadın ne yapıyor? Ata binmiyor ama arabaya biniyor. Araba kullanıyor. Efendim ok kullanmıyor ama kalemi var. Kalem kullanıyor veya yaptığı işte zekasını kullanıyor. Bakın fikir aynı, form değişti. Sadece form değişti. O zaman bugünkü kadından bizim sabahleyin kalktı kadın. Ya kendi arabasıyla gidecek ya da toplu taşımayla gidecek. Şu trafikte, şu sosyal yaşantı içinde işine gidiyor. Bütün gün işinde çalışıyor. Akşam evine geliyor. Koşturuyor çocuğuna, kocasına, oraya, buraya, ertesi günün yemeği, o su bu. Hepimiz biliyoruz ne kadar zor şartlarda bunları yaptığımızı. Peki bu kadınlar alp kadın değil de nedir efendim? Nedir bunlar? Bunların hepsi alp kadın. Evde kalan da alp kadın. Ev işleri de kolay bir şey değil. Öyle bir gün kalsınlar da baksınlar bakalım ne oluyor. Dolayısıyla bu noktada alp kadında bir değişiklik yok. Kadın form değiştirdi. Peki bakıyoruz Dede Korkut'taki kadına saygı, kadına duyulan o sevgi. Mesela Dirsehan karısına seslenirken diyor ki, beri gel başımın bahtı, evimin tahtı diyor. Daha ne desin? Yani evden çıkıp yürüdüğünde Selvi boylum diyor. Dirsehan ya, koskoca han. Ama eşi de onun hanı. Onun için hanım derler zaten. Oradan geliyor. Dolayısıyla şimdi kadın mevzuna baktığımızda, bir de burada yasalar çok önemli, töreler çok önemli. Oğuzlarda en büyük ceza ölüm cezası. Töre, evli kadına tecavüz etme. Ölümdür ceza. Hem de nasıl bir ölüm bakın. Ağaca seni bağlıyor. İki kolundan, iki ayağından farklı ağaçlara bağlıyor, ağaçları eğip ve bırakıyor. Ne halin varsa gör. Paramparça oluyorsun. Bu kadar açık ve net evli kadına tecavüz etmenin cezası. Şimdi bugün günümüzde bunu uyarlayalım mı? Onu ben bilmem. Hukukçu değilim. Ama benzeri caydırıcı cezalar olmalı mı? Evet, bunu söyleyebilecek kadar bilgim var. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Oğuz bunu uyguluyorsa, bak halk bilgi, işte halk fikri diyorum size. Halk felsefesini oluşturan fikir. Kadına bakış açısını oluşturan fikir nedir burada? Ona zarar vermeyeceksin. Bu kadar açık ve net söylüyor. Zarar vermeyeceksin. Verirsen ben sana zarar veririm. İşte böyle ortaya çıkarsan, bu fikri devam ettirirsen sen günümüzdeki alp kadınları korursun. Çünkü onlar alp kadın olmayı bırakmamışlar. Çocuklarına da sahip olmuşlar. Her şeye sahip olmuşlar. Devam ettirmişler bu fikri. Ama sen bırakmışsın. Onu da bırakmışsın. Yüzlerce kadın cinayeti işlenmesine seyirci kalıyorsun. Sessiz kalıyorsun. Yani bu pek etiğe uymuyor. Oğuz etiğine de uymuyor. O zaman bizim bu halk felsefesinden yararlanıp bugüne taşımamız gerekiyor. Şimdi bu kadınların erkeklerle aynı şartlarda eğitim almaları, meslek sahibi olan, yaşamda yer alan, efendim, yaşama hakkına sahip, her şeyden önemlisi, yaşama hakkına sahip olan kadınlar olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde Oğuz'u örneklememiz lazım. Bu şekilde güncel hayatımıza bunu uyarlamamız gerekiyor. Birçok sebepten söz edebiliriz. Saatlerce de üzerine konuşabiliriz. Ana hatlarıyla söyle, burada gene problem nedir? Eğitim. Her zaman için eğitim ön planda. Şimdi bunu uzatmam, konuyu anlatmam tabii ki mümkün ama biraz da sorularınıza yer vermek istiyorum. O nedenle şöyle toparlayayım isterseniz. Halk felsefesi bir toplumun dışındaki dünyayı algılayış şekli, yorumlayış şekli, yani toplumun geleneksel kabulleri, o toplumun dünya görüşüdür. Her toplumun dünya görüşü kendi öz varlığıyla, tarihiyle, kabulleriyle, geleneğiyle, kültürüyle örülüdür. Halk felsefesinin özünde halk fikirleri vardır. Halk bilimsel metaetik kuram bu fikirleri ortaya koyarak
halk felsefesini göstermek ve bundan yola çıkarak günümüz etik problemlerinin mitolojik arka planından yararlanarak çözmek eğiliminde olan bir kuramdır. Çözmeyi başarabilen bir kuramdır diyebilirim. Tarihi dönemler içinde çok uzun bir geçmişe sahip olan Türk toplumunun belli bir hayat felsefesi var. İşte dünya görüşü var. Bugün hepimizin yapması gereken bu dünya görüşüne sahip çıkmamız. Kendi geleceğimiz için, nesillerimiz için bu halk felsefesi doğrultusunda davranmamız ve nesillerimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Evet, isterseniz bu noktada biraz sorularınıza yer vereyim. Hocam çok çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ne demek? Biz sizi çok geç bulmuşuz, öyle söyleyeyim. Aman efendim, estağfurullah, ne demek? Yok, gerçekten şimdi şu var, biz tarih bizimle birlikte binlerce insan var. Hep tarih anlatıyoruz. İşte şuraya gittik, Kılıç'ta aldık burayı fethettik. Bizim mevzu, bakın pardon hemen gireyim. Şöyle ki, bir saat olmuyor Özkul Hoca'yla bir şey konuşuyoruz aşağı, başka bir mevzu. Bir makale üzerine. Şöyle bir mevzu geçti. Bir şey oldu, tarihi bir şey. Ben o Özkul Hoca'nın öğrencisiyim bu arada. Gerçek anlamda öğrencisiyim. Yani Hacettepe'den. Şöyle, Özkul Hoca ile bize öğrettiği şudur hocanın. Tarihi kısmı bizi ilgilendirmez. Olmuştur, yapılmıştır. Biz halk bilinci olarak bakacağız. İkimiz de aynı anda ya orası bizi ilgilendirmez dedik ve gülmeye başladık dediğimiz mevzuda. Şimdi gerçekten bu çok çok önemli bir konu. Kesinlikle. Bizim hayatımız ve bunu yaşamalıyız. Tabii. Bu birincisi. İkincisi de şöyle diyebilir miyiz? Benim en çok sevdiğim ilkeler var. Mesela özgürlük, adalet, eşitlik, liyakat. Evet. Yani Türk töresi ya da kesinlikle Türk töresi. 4 ilke üzerine dayanır. Bina edilmiştir. Aynen. Evet. Aynen. Yani ve bunun yanında kendini eşit görüyor. Tüm canlılarla birlikte eşit görüyor. Aynen. Doğanın bir parçası. Özgür. Kaan babasına bile son derece gerçekleri söyleyebiliyor. Evet. Yani bugünkü gibi siz kimsiniz? Hayır. Hiç öyle bir şey yok. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Demek ki biz bu ilkeleri uygulayabilsek hayatımızda çok daha mutlu, Dede Korkut'u yaşayabilsek çok daha mutlu bir toplum olacak. Son derece. Bütün problemlerimizi çözer Dede Korkut. Çözmüş zaten. Muhteşem bir toplum koymuş ortaya. Yaşamış, yaşatmış, bugüne kadar getirmiş. Bakın, varoluşumuzu borçlu olduğumuz bir gelenekten, bir ideolojiden bahsediyoruz. Dede Korkut tek başına ideolojidir. Başına kendisi olmakla bir ideolojidir zaten. Yaşam felsefesidir, halk felsefesidir. Dolayısıyla bunu takip edersek hiçbir problem yaşamayız. Evet. Bu arada arkadaşlar sorularınızı yazın. Ben ortaya yazın. Herkes görebileceği şekilde. Ben Sayın Hocama soracağım. Burada benim de aklıma gelmişti. Şimdi Barbaros Bey sormuş. Türk eğitim felsefesinin temeli Türk halk felsefesi olmalıdır diyebilir miyiz? Bunu şöyle diyeyim ben. Mesela biz Dede Korkut biz de okuduk. Hikaye olarak. Tabii. Yani destan okuduk. Ama bizim sözde din ahlak dersimiz var. Ahlak dersinde biz Dede Korkut'u hiçbir zaman etik olarak almadınız tabii. Öğretmedi. Hiç kimse demedi ki ya biz burada özgürlüğü anlatıyor, burada eşitliği anlatıyor demedi. Hocam siz ne diyorsunuz? Böyle bir şey olmalı mıdır? Yani Türk eğitim felsefesinin temeli Türk mitolojisi olmalı mıdır? Yani şöyle bir bölümünden bahsedebiliriz. Şimdi bu çok iddialı bir cümle. Tüm eğitim felsefesini buna bağlamamız. Çünkü eğitim felsefesi, demin de söyledim, etik bir bütün. Bütün dünya üzerinde. Eğitim felsefesi mesela biz Maslow'un kurallarıyla veya Gestalt'in kurallarıyla devam ederiz. Bunlar da ekolden gelir. Ekolle devam eder. Asasur'un kurallarıyla. Dolayısıyla eğitim felsefesini ortaya koyacak bir Türk eğitimcisi olması lazım bu felsefeyi. Ben bunu yaptım kendi alanımda.
Şu anda siz diyorsunuz ya, halk ilk kez etik olarak görüyorum. Yoktu ki böyle bir şey. Halk bilimsel metaetik kuram adı altında bunu ben düşünerek uyguladım. Neden uyguladım? Çünkü 30 yıllık eğitmenlik yaşantı boyunca çocuklardaki bu boşluğu gördüm. Bu anlattıklarımı benim öğrencilerim bilirler. Ama benim öğrencilerim bilir. Dolayısıyla bunu ortaya sunmam gerekiyor ki herkes bunu öğrenebilsin. Bunu öğretecek hocalar gerekiyor bize. Bunu bilecek, ondan sonra hani mürşit iyi olacak ki müridi öğretsin. Mürşit iyi olmazsa müridi nasıl öğretecek? Bakın bugün eğitim felsefesini buna oturtmamız bizim nasıl olacak? Çok iyi bir eğitim felsefesi alanında bir doktor, profesör vesaire akademik ünvanı olan biri çıkacak, bir yol gösterecek, bir kuram koyacak ortaya. Bu böyle yapılır diyecek. Eğitim benim alanım değil, o başka bir alan. Ben halk bilimciyim. Ama ben halk bilimi alanında bunu yaptım. Etik olarak bunu halk bilimsel metaetik kuramla ortaya koydum ve dedim ki problemlerimizi böyle çözebiliriz. Dolayısıyla eğitim felsefesinin Türk felsefesi üzerine oturtmak için de bir eğitimcinin çıkıp ortaya bir kuram koyması, nasıl Gestalt koymuş efendim bütün eğitimciler, demin de örnekledim Saussure vesaire, biz eğitimciler olarak o hala yabancıların kuramlarını okuyoruz. Nerede bizim eğitimcilerimiz efendim, kuram koyacak bir eğitimcimiz yok mu bizim? Yani bizde niçin Türklerin kendine özgü kuramları yok? Ben okuduğum her türlü makalede kendine özgü bir tarz belirlemiş diyorum akademisyenler. Kimse alınmasın. Üstüne alınması gerekenler de alınsın. Sözümü de sakınmayacağım. Çünkü yaşım da kemale ermiş durumda. Çok makale okudum. Fakat ne yazık ki Türklere ait bir görüş bildiren çıkmıyor. Acaba niye? Çok mu kolay birinin görüşünü alıp onu uygulamak? Galiba kolay. Bence bunu yapmayın gençler. Bize özgü, bizim gibi düşünebilen, bize ait şeyler olması lazım. Bizim gibi bakanlara bakmamız gerekiyor. Bir başkasının yöntemiyle Türk destanlarını çalışmak gerçekten enteresan. Çalışabilirsiniz. Bir tane çalışın, 2 tane çalışın. Hepsini birden. 1000 tane akademisyenin, 5000 tane akademisyenin ne manası var? Prop modeliyle bilmem ne. 31 tane madde var zaten. Ha B masalına koymuşsun, ha C masalına koymuşsun. Ya arkadaş, ben anlamıyorum. Ya okumalar yetersiz ya da akademiyi tercih eden alanı tercih etmemeleri gerekiyor bazılarının. Dediğim gibi sözüm meclisten dışarı ama alınması gerekenler alınsın. Bazı şeylere çok dikkat etmek lazım. Az önceki sorunun cevabı olarak da milli eğitim diyorum, eğitimde biri çıksın. Ortaya bir Türk eğitim kuramı, Türk eğitim modeli koysun. Koysun artık. Allah rızası için koysun. Yoksa elden gidiyor çocuklar. Bütün eğitimciler bunun farkında. Peki oturup şura yapıyor musunuz? Biz yapıyoruz, yaptık senelerce. Diyorum ya 35 yıllık hocayım ben. Sonuç 0. O zaman gençler top sizde. Koşturacaksınız. Olmuyorsa olduracaksınız. Kuram da koyacaksınız. Öğreteceksiniz. Toplayacaksınız. Sizin atınız var. Bak az önce sağlıktan bahsettim. Halk fikri, en büyük halk fikri nedir? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiş. Bundan hala halk fikri olur mu? En hakiki mürşit ilimdir demiş. Bundan hala halk fikri olur mu? Senin görevin damarlarındaki asit kanda mevcut demiş. Bundan alası olur mu? Muasır medeniyetler seviyesine çıkar, daha da yücelt demiş. Daha alası var mı? Orada tuttu, burada yakaladı, koyundu, kediydi. Ama böyle gitmez. Bunun bir sonu olacak. İşte bunu yapmayacaksınız. Kendinize de yaptırmayacaksınız. Bunun yolu çalışmaktan geçiyor. Bu kadar açık ve net. Siz önce makaleleri, kitapları vesaireleri devirmeden ortaya kuram koyamazsınız. Başkalarının kuramlarına gittiğiniz sürece, Türk bakış açısıyla bakmadığınız sürece kendinize özgü bir şey de yaratmaya imkanınız yok. Kolaya kaçıp sürekli batıdan aldığınızda da devam ederseniz batı da sizi çıtır çıtır yer. Yiyor zaten. Yedirtme. Sorumun cevabı olarak. Yedirtme. Bu kadar basit. Yani akıllı olacaksın. Tavuğun önüne yem koyuyorsun, arkasından yumurtasını alıyorsun. Yaşadığımız bu. Aldırtma yumurtanı. Az önce sorunun cevabı odur. Efendim eğitimden çıkıp eğitim kuramı çıkaracak. Eğitim kuramı, Türk eğitim kuramı, eğitim modeli, Türkiye özgü, Türkiye göre koyacak ortaya. Ben koydum etikte. Oldu mu? Oldu. 1871 sayfalık 2 ciltlik tez halinde. Hepsini yazdım. 3 tane kitap oluşturuyorum şu anda.
Üçü de yön çizecek. Amacım ne bu yaştan sonra diyecekler. Çoğu arkadaşım sormuştu. Ben yaşa pek önem vermiyorum ama amacım şu. Böyle bir şey yapılabilir. Bir prototip ortaya koyabilirim. Ve benim yerimden mutlaka bir sürü insan gelecek. Mutlaka bunları okuyacak ve geliştirecektir. Olabilir ve yapılabilir. Bir Türk kuramı ortaya konur ve siz bunu uygularsınız. Ve işlerliği vardır. Tabii tek başınıza bu bir kuramdır demenin bir alemi yok. İşlerliği olacak. Kullanım alanında olacak. İşte anlatmaya çalıştığım bu. Sorunun cevabı da ancak eğitim alanında bir eğitimcinin çıkıp bize özgü. Sadece eğitim değil, tarihte de bu böyle. Tarihte de bakarsınız akademik kuramlar olarak çalışılan tezlere vesairelere hiç bize ait bir kuram yoktur. Bize ait bir bakış açısıyla çalışılmaz. Korkarlar. Aman söylersem ne olur? Ya ne demek ya? Yani kendi ulusuma özgü, kendi milletime özgü, kendi dilimde ben bir şeyi nasıl söyleyemeyeceğim? Kimden korkacağım, neden korkacağım? Böyle bir şey olabilir mi? Ya Batı'nın bu bizdeki özgüvensizliğin sebebi Batı'nın aşırı özgüveni değil. Bizim bu özgüvensizliği açıp içimize sindirip pek de bundan mutlu olmuş olmamız. Böyle devam ediyor olmamız. Ama böyle devam etmememiz gerekiyor sonuç olarak. Evet hocam, çok güzel söylüyorsunuz. Evet. Özellikle ben şuradan vurgu yapmak istiyorum. Hı hı. Yani kim darılırsa darılsın. Hiç önemli değil. Şöyle, özellikle kendisini Türkçü, Turancı, Hı hı. Evet, milliyetçi evet, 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 diyenlerin, evet. herkesin Hı hı. bu dediğimiz Türk ahlakına, Türk etik değerlerine, Türk töresine, töre diyorlar Hı ya, hı. şöyle töre, Evet, işte evet. töre Ya bu. Buna sahip çıkması lazım. Yani İşte buna o kadar çok saptırılıyor ki bu. Bakın birkaç sene önce bu filmler, birkaç sene önce hala da var bilmiyorum. Gerçekten televizyonda bilgim yok. Çok samimi söylüyorum bunu. Sinir bozucu bir alet. Yani benim çocukluğumda bazı vardı hakikaten eğitici program bilmem bir sürü şeyler gördük. İyi ki de görmüşüz. Şimdi bulamıyoruz bunları. Sinir bozucu bir aptal kutusu halinde. Hala vardır. Oturuyor elinde bir bastonla töremiz töremiz. Ya Doğu insanı çok severim. Ben Batman'da öğretmenlik yaptım. Doğu insanına bir sözüm yok. Halka bir sözüm yok. Ama sadece Doğu'ya özgü bir şey değil bu. Bir de biz artık törelerle falan yönetilmiyoruz. Bunları yasalar haline getirdik. Töre dediğimiz kavram bugün yasa. Nerede eksiğimiz var? Dede Korkut'un töre dediğiniz sen yasa olarak koymuyorsun ki. Yok. Onun için törelere ihtiyaç hissediyor toplum. Bak ne diyorsun en basit örneğini vereyim. Tecavüz ediliyor kadına veya çocuğa dilin varmıyor bunu söylemeye. Varmıyor. Hangi toplumun hangi soydan geliyorsun? Bilmiyorum. Bunu söylemeye dilim varmıyor. Dede Korkut'ta bir tane örneği yok. Ya çocuğa tecavüz ne ya? Öyle bir örnek yok. Görülmüş değil. Sen nereden geliyorsun da bunu yapabiliyorsun? Bu nasıl bir dejenerasyondur? Ve bizi şöyle bir şey tutuyor. Yani şöyle moralimizi düzeltiyoruz. En azından ben öyle düzeltiyorum. Efendim gerekli cezayı almıyor zaten. Bu bende bir kramp olarak mideme bir giriyor. Bir iki üç gün onun krampıyla bir dolaşıyorum. Sonra diyorum ki içeriye girecek. Hadi içeride hallederler. Şimdi ne oldu? Sen bir başka birinden medet umuyorsun. İnsan öldürsün de mutlu olayım. Çünkü başka türlü benim yangınım sönmeyecek diyorsun. Burada o zaman adaletsizlik yok mu? Yani bir başkasının ölümüyle ya da bir başkasının tesis ettiği bir adalete mi ihtiyacın olacak? Bu noktada töre çıkıyor. Çünkü sen adaleti yerine koymadın. Yani kavramı geliştirip günümüze uyarlamıyorsun. Dede Korkut'un yaptığı töreyi bugüne uyarlayıp ciddi bir yasa olarak koyduğun takdirde töreye ihtiyacın kalmayacak. Nerede töre devam ediyorsa orada yasa yoktur. Dikkat edin. Bakın orada yasa işlemiyordur. Töre var. Çünkü yasa yok. Yasayı koy. Toplumsal sözleşmeni yapmışsın. 21. yüzyıldasın. Herkes haklarını, hukuklarını bilsin ve sonuna kadar uygulansın. Başka biri çıkıp senin adına adaleti tesis etmesin. Bunu hakimler yapsın. Bu durumda senin töreye ihtiyacın kalacak mı? Hala devam eden töreye. Kalmayacak. İçeridekinin onu bir şekilde halledecek deyip ruhunu rahatlatacak mısın? Hayır. Çünkü gerek kalmayacak. Şimdi bu gerçeklikleri ortaya sürüp açık açık konuşmamız lazım. Bunlardan kaçmakla bir yere varamayız. Çünkü son raddeye geldi artık. Bıçak kemikte. Kadın cinayetleri, olmadık şeyler görüyoruz, bir sürü problem görüyoruz. Bunlar çok ciddi anlamda etik problemidir. Bu nedenle kendi toplumumuza özgü. Bunu halk bilimciler yapar.
Toplumsal sondajı yapacaksınız. Tarih başka türlü bakar, onun alanı başka. Sosyoloji başka türlü bakar, onun alanı başka. Ama bunlarla tam anlamıyla ilgilenecek. Yani disiplinler arası benim yaptığım gibi metaetiği alıp veya efendim siz sosyolojiyi alın, gidin antropolojiyi alın, ne bileyim fiziği alın, kimyayı alın. Ama bir şeyleri disiplinler arası çalışarak ortaya koyun. Bunu ancak halk bilimi yapabilir. Bu bakış açısını o sağlar. Dolayısıyla bunlar öğretilmesi gereken şeyler, yapılması gereken şeyler. Bir iki tane de değil. Bunu şöyle açıklayayım ben size, örnekleyeyim. Mesela ben sigara içen bir insanım bu arada. En büyük tepkim de bundan seneler önce sigaranın ortalık yerde içilmesinin yasaklanmasını olmuştu. Çünkü ben diyordum ki benim içme özgürlüğüm var. İşte açıkta ol, öyle olmalı, böyle. Şu anda ben dışarıda biri sigara içtiği zaman çok garip karşılıyorum. Yani toplumsal alanda veya şeyde. Yani kanun öyle bir yerleşti ki, yapı öyle bir yerleşti ki, algı öyle bir oturdu ki bu konuda. Çünkü niye? Kamusal spotlar, bilmem neler, onlar bunlar benim gibi hani bir tiryakiye bile bunu yerleştirdim. Öyleyse etik konusunu da yerleştirmemen diye bir şey yok. Kamu spotlarıyla efendim dersler olarak koyarak veya filmler izleterek tabii bunları böyle ama şey gibi yapmayacaksın. Günümüz çağımıza uyacak. Yani biz X kuşağıyız, sobanın üstünde kestane kavurduk, efendim portakal koyduk, kokusunu dinledik diye bugün Z kuşağı 6 aylıkken adam elinde tabletle geziyor. Şimdi niye bana şeyde metroda yer vermiyor deyip bunu çözemezsin. Dolayısıyla yapacağın çizgi film ya da efendim neyse film bu çağa uygun olacak. Bu çağın çocuğunu anlayacak, ona seslenecek yapacağın Dede Korkut veya yapacağın öğreti. Dolayısıyla bunun için de bir ekip kuracaksın. Eğitimci ekipler olacak. Bunun içinde halk bilimci olacak, antropolog olacak, işte fen bilimci olacak. Her yönüyle bakıp bir şeyler ortaya koyacaksın. Yapılmaz diye bir şey yok. Toplumsal olarak bir hareket başlatırsan, bir etik hareketi başlatırsan, Dede Korkut örneklemiyle yürüyoruz diye başlatırsan, filmini çektin, efendim anlatımını yaptın, kamu spotunu koydun, her yere kural kanun olarak geçirttin. Nasıl olmaz? Olmamasına imkan var mı sizce? Bal gibi olur. Ama önce aynı niyette olan insanların bir araya gelmesi lazım diyorum. Aynur Özyurt YouTube'dan soruyor hocam. Türk toplumu halk felsefesini açıklar mısınız? Bizler törelerimizi çoktan unuttuk diyor. Toplum halk felsefesini Dede Korkut'ta uzun uzun anlattık. Ama demin de özetlediğimiz gibi hani adalet ve eşitlik üzerine kurulu bir felsefe var. Doğayla iç içe bir yaşantı var Dede Korkut'ta. Türk halk felsefesinde adalet var, eşitlik var. Yöneticinin herkese eşit davranması var. Doğayla iç içe olmak var. İnsanın doğaya aykırı davranmaması, doğanın bir parçası olduğunu bilmesi var. Hadi var, hudut var. Yani haddini bilmek gibi bir kavram var. Bugün unutulmuş bir şey. Ahlaka mugayir hareket etmemek var. Bunlar çok önemli değerlerimiz. Bunlar üzerine oturtulmuş bir yaşam felsefesi var. En büyük olumsuz etik değer olarak gördüğü düşmanlık. Düşmanlık etme diyor. Düşmanlık yapma. Çünkü niye? Bozkır'da düşmanın varsa yaşayamazsın. Gelir seni arkadan vurur. Barış yapmak zorundasın. Bozkır öyle kolay bir hayat değil. Gözünün alabildiğine açıklık, gözünün alabildiğine bomboş, kontrol edemediğin koskoca bir alan var. Geldi adam okusana arkadan husumet aranızda gönderdi, indirdi, obanı bastı, indirdi, yaktı her tarafı gitti. Sen dost olmak zorundasın. Felsefe olarak. Bu dost neyi sağlıyor? Problemsiz bir yaşantı ortaya koyuyor. Bir problem yaşadıkları zaman obalar birbirlerinden yardım alıyorlar. Hatta orada Kıpçaklar vesaireler diğer Türk toplulukları yardım aldıkları gibi Türk olmayan topluluklar da bize büyük saygı duyuyorlar bu yapımız nedeniyle. Çünkü mert insanlar, dürüst insanlar, sözlerinde duran insan. Oğuz yiğitleri yalan nedir bilmiyor mesela. Dede Korkut onları uyarıyor. Diyor ki Oğuz yiğitleri yalan nedir bilmez. Onlar ne söylese inanırlar. Bak dikkatli olun. Eski Pampuk biz olmaz. Eski düşman dost olmaz diyor. Pampuk bez yani. Pamuktan bez olmaz. Düşmandan da dost olmaz. Oğuz Bey uyanık ol. Sen diyor çok güzel bakıyorsun dünyaya. Çok safsın. Çok akıllısın. Yalan nedir bilmiyorsun ama dünya öyle değil diyor. Bugün bir bakıyorsun nerede kalmış Oğuz Yiğit'i ayak üstünde 50 bin tane yalan uyduruyor insanoğlu.
Sadece bizim için değil, genel için de söyleyin. Ama biz kendimizi kurtarmakla yükümlüyüz önce. Bu şuna benziyor. Önce aile iyi olacak. Sonra ülke iyi olacak. Sonra bütün dünya iyi olacak. Hani gene Atatürk'ün sözü bak. Nereden çıksan atana çıkarsın. Sattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa vardır. Her türlü bilim dalına bunu uyarlayabilirsin. Sadece savaş için düşünme. Bir de böyle bir durumumuz var bizim. İlla onu ne dediyse o bağlamda düşüneceğiz. Uyarlayın arkadaşım. Bak gelmişsin 21. yüzyıla. Niye uyarlamıyorsun? Form aynı diyorum. Bak örnek verdik. Hindistanlı dedik efendim ineğin kuyruğunu tutuyor. Sen de Kur'an üstüne el basıyorsun. Fikir değişmiyor ki. Form değişiyor. Sana anlatılan anlatıdaki formu günümüze uyarla. Anlattığı aynı şey aslında. Bak gidiyor düşman sana dost olmaz. Evet olmaz. Nasıl hala sen pamuktan bez yapabilecek misin? Saf pamuktan söz ediyorum. Bu arada Bursalıyım ben tekstilden anlarım. Olur falan diyecek bazıları. Gerçek anlamda olmaz. Katman lazım için bir şey. O yüzden Dede Korkut uyarıyor. Günümüze bakıyorsun önce yalan söylememeyi öğretecek. Ha ne yapmamız lazım? Şimdi bir bu noktaya gelelim. Soruları görüyorum bu arada ben. Ve mümkün olduğunca soruları okuyorum. Okuyarak cevap vermeye çalışıyorum. İçinden çekip almanız lazım. Çünkü diğer türlü okuyup cevap vermek ders gibi olacak. Hem okuyup içinden cevap verebiliyorum size. Şimdi şöyle bir şey yapılması lazım. Türk üniversitelerinin gerçek anlamda üniversiteden bahsediyorum. Geçen gün bir şey söyledi öğrencim bana. Çok güldüm. Size de paylaşmak istiyorum. Bir üniversite açmak için dedi artık günümüzde hocam şeye gerek yok. Yani bir yer mekan gerek yok. Dağın başında en ulaşılmaz yere gideceksiniz. O ulaşılmaz yerde bir tane çay semaveri koyacaksınız. Bir tane rektör getireceksiniz arabalı. Hocaya falan ihtiyaç yok dedi. Yani böyle bir hale dönüşmüş gençlerin kafasında üniversite imajı. Mahalle aralarında, katlarda, dairelerde kurulacak derecede. Bir zamanlar kolejler öyleydi. Şimdi üniversiteler buna dönüştü. Bakın kastettiğim bu değil. Şimdi çocuklar alınmasınlar. Üniversite sınavı taraftarı mısınız? Üniversite sınavı olmasa da her üniversitenin kendi sınavını yapması taraftarıyım. Çünkü hem fen bilimlerine hem de sosyal bilimlere hakim olması gerektiğini düşünüyorum. Ben eğitim görecek, üst eğitim görecek bir insanım. Şöyle ki her iki bilim dalında da tabii ki burada bütün notları 100 alacak diye bir kaydı yok. Ama matematik, fizik, kimya bilimlerine, biyoloji bilimlerine hakim olacak ki sosyal bilimlerin analizini rahat yapabilsin. Ben burada analiz yapma yeteneğini, ben matematik çıkışlıyım lisede. Matematik bölümü okudum. Matematik çıkışlı bir edebiyatçı. Bu bana o kadar çok şey kazandırdı ki. Yani analitik düşünmeyi, kavramsallaştırmayı, alt alta koymayı biliyorsun. Matematikte böyle şeyleri yaparız biz fizikte ve kimyada. Sınıflandırmayı, bunları bildiğim için altyapı olarak sosyal bilimleri kavramam çok kolay oldu. Ha benden yola çıkarak üniversite mi kurulacak? Hayır efendim ben sadece sosyal bilimler, fen bilimlerinin eğitim bilimlerinin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. Bu tip sınavla alınacak öğrenciyi alacak bir üniversite ve iyi eğitim veren bir üniversiteyle Türkiye yönelik eğitim, Türk kuramlarının öğretildiği bir üniversitede devam ettirirseniz bu eğitimi siz akademik olarak öğretim yapacak yani mürşidi elde edersiniz. Ondan sonra da onu ülkeye dağıtırsınız. Müritler de devamından gelir. Bu anlattığım Özkul Hoca'nın 40 yıllık evet yani yaklaşık 40 yıllık isteğidir. Bir üniversite kurulması, Türkiye Enstitüsü, Türkiye Üniversitesi'nin kurulması ve bu şekilde bir eğitim verilmesi. Böyle bir eğitim verdiğiniz takdirde bir 5 yılda, 6 yılda Türkiye'nin şeklini değiştirirsiniz. Bu eğitimi verdikten sonra o insanları göndereceksiniz. Aynı gene Atatürk diyorum. O kalkınma planı, 5 yıllık kalkınma planı yapıldığı dönemde Anadolu'ya dağılan, halk evlerinde yetiştirilip Anadolu'ya dağılan öğretmenler, avar avar diye adına türkü yakılan dağlardan kız öğrenci toplayan avar hoca gibi hocalar yetiştireceksiniz. Ha bugün dağlardan toplamamıza gerek yok. Öğrenci kendi geliyor zaten. Önemli olan mürşidi yakalamak. Sen mürşidi yetiştir, koy başına zaten arkasından gelecektir. Sen mürşidi yetiştiremiyorsun. Diplomayı veriyorsun, gönderiyorsun. Çocuk yetişti mi? Hayır. Çocuk iş bulabilecek mi bu halde? Hayır. O zaman nasıl çözeceğiz bu problemleri?
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan noktasına geri dönersiniz. Çok ciddi anlamda bu işe el atılması gerekiyor. Ben burada devletten bir şey bekleyelim. Şey gibi, devlet bize para versin, saz alıp çalalım diye esprisi yapılıyor saz konusunda. Öyle bir şey söylemiyorum. Bakın, herkes kendi çabasıyla, kendi öğrenimiyle çevresindeki insanları etkileyebilir. Öğretmenler de bu işi yapabilir şu anki mevcut durumda. Ama bir araya gelinerek, kendi birikimlerimizi, kendi felsefemizi bir araya getirerek, gerek maddi yönden bize destek verecek insanları da bir araya getirip böyle oluşumlar yapabiliriz. Böyle şeyler kurabiliriz. Demokrasiyle yönetilen bir ülkedeyiz. Bunun önünde bir engel yok ki. Tabii ki üniversite açabilirsin. Ama önemli olan açtığın üniversitenin söylediğim şartları taşıması. Ve böyle eğitim vermesi, böyle insan üretmesi. İnsan üretmek, insana yatırım yapması gereken, insan yatırım yapılması gereken bir şeydir. Üretilen, çalışılan, eğitilen, zor ortaya çıkartılan bir şeydir insan. Kolay yetişmez. Öyle 4 senenin içinde 3 tane sınava girdin, bir tane bilmem ne, bir tane bütledin, işte finalden de geçtin, haydi verin diplomayı gönder. Olmuyor ama. O yetişmiyor işte. Problem yaşatıyor insana. Kendi de problem yaşıyor. Çünkü mezun olduğu alana hakim değil. Hakim olmadığı zaman da bir sürü sorun yaşıyor. Dolayısıyla kuramlar, Evet. problem büyük ama çözülmeyecek Evet. problemler de değil. Hocam, sizin görmediğiniz Şermin Hanım'ın YouTube'dan yorumunu okuyayım. Soru değil Evet, de. Hocam, yıllar boyu tarih ve mitoloji politize edildi, saklandı, değiştirildi, eksiltildi. evet. Bilinçli olarak bu net. Fakat bugün her şeye rağmen derinlerden gelen durdurulamaz bir bilinç var demiş. Aha. Ee, Aynur Özgür Hanım, sevgili hocam, ağzınızdan bal damlıyor ama bizim üniversitelerimiz bu anlattıklarınızdan o kadar uzak ki diye bir yorum yapmış. Evet hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sorular bitti. Evet, Herkes okuyorsunuz da herkes bakıyorum. çok memnun ve çok çok teşekkür ediyorlar. Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Sizi de yorduk çok çok ama Estağfurullah. gerçekten ben çok memnun oldum. Ben de. Ben de. Yani Özkul hocamın tavsiyesiyle gerçekten ben de Sağ dinliyorum. olsun. Ya dedim, niye böyle bir program dedi, hep dedim o zaman yapalım. Ben Evet, böyle olunca evet. gerçekten sizinle tekrar görüşmek isterim. İnşallah, inşallah. Her Buyurun. zaman. Ne zaman Hocam, isterseniz. Ne zaman isterseniz. yarın akşam da Özkul hocamla birlikte olacağız. Evet, evet, Arkadaşlara hatırlatalım. evet. Hocam, size son sözleriniz ne Son olur sözlerim bizlere? son sözlerim şöyle. Yani ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bunlar yapılmayacak şeyler değil. Tabii ki yapabiliriz. Söylediği gibi çocuğumuzun, öğrencimizin, evet, üniversitelerimiz bunlardan çok uzak olabilirler. Öyle olabilir. Aziz vatanın her yerine girilmiş, dershaneleri, oraları buraları alınmış, her şey olmuş olabilir. Ama sen hiçbir zaman yılmayacaksın Türk çocuğu. Yapmayı kafana koyacaksın ve yapacaksın. Yapmanın önünde hiçbir şey duramaz. Öyle ya da böyle bir şekilde oluşumu oturtacaksınız. Öyle ya da böyle bir şekilde bunları hayata geçireceksiniz. Bundan umudunuzu kesmeyin ve aynı düşünen, aynı şekilde bir arada olmaya çalışın. Aynı şekilde çalışmaya, üretmeye çalışın. Söylemek istediğim bunlar. Ve umudunuzu asla kesmeyin. Atatürk umudunu kesseydi bugün hiçbirimiz bu ülkede olmayacaktık. Bu ülkede olmayacaktı. Her şeyimiz ona borçluyuz. Umudunuzu asla kesmeyeceksiniz. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcut. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok çok teşekkürler Sağ olun. hocam. Sağ olun. Herkese Görüşmek dileğiyle. iyi akşamlar diliyorum. Hem İyi akşamlar. YouTube'daki izleyicilerimize hem buradaki katılımcılarımıza. Yarın akşam yine aynı saatte bu sefer Özgür Evet, hocamla Özgür birlikte Hoca'yı. olacağız. Evet, Bu işte İpek Yolu ticareti, evet, barışı evet, konuşacağız. evet. Peki. İyi akşamlar Sayın Hocam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz. İyi akşamlar.